Merci beaucoup. Merci à tout un chacun. Mi faalaare yo on anndinan, est-ce que hito ngon no nanaade moƴƴa? Alpha Mali Diallo inni, oui, le son est bon. Oui, miɗo ɗo ko min ni, alhamdulillah rabbil alamin, je suis là. Désolé vraiment pour toute cette patience, tout ce suspense et tout ce silence. Bon, mi anndaa kon to mi fuɗɗorta hara yewtere nden. Mais toujours est-il que miɗo yeeso mooɗon hannde ɗo pour répondre à toutes vos questions et dissiper tous les doutes. Kala ka tawata haray hino jiɓa, mi jittana en ɗum ɗo hannde si Allah jaɓi. Haray non mi torike kala wonɓe e ndaarde o live ɗo, mi torooɓe piiji ɗiɗi. Ara non e majji kala partageowo o live ɗo, ma kupoyowo o live ɗo, o partage mo en intégralité. Hara o accaali hay huunde. Jibi ka fuɗɗoode haa ka lannoode. Un. Deuxièmement, mi toro kala ndaaroowo o live ɗo, particulièrement mi serkita Jam Ummu Hawa e Tanti Dembeleya e peut-être Jaajan wonduɗo e nenan on, mi torooɓe wota ɓe hollu oɗo vidéo nenan. Ɓay mi humpitike ko kamɓe haray ɓe waawirta yiirde vidéoji ɗin si mi waɗi. Na non ko woni tan mi woni e wowlude ɗo, mais ko ko woni sensible, ko mi tawata mi faaletaake kañum nenan yo nanu. Baaben an, c'est discutable. Parce que kamɓe ko ɓe duwiiɓe, donc il pourra mieux comprendre. Cela étant dit, ɗin précisionji, ɗin demandeji ɗiɗi, kon ko mi tori on ɗon ɗiɗi yo waɗanan, étant déjà dit, mi faale kadi landagol on ɗo. En fof hiɗen anndi ko ɗum Allah tagiri en. À savoir, ba'da a'uzu billahi mina shaytani rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mi tagiraali jinna e yimɓe sinaa ɓe rewa. Mais mi faala landaade en question. Si tawi kanko Allah ko tagiri en ko fii en rew mo, enen non wonɓe e rewde mo ɓen, ko honɗum ronɗen mo e rewirde? Kanko tagi en fii en rew mo. Enen non wonɓe mo e rewde ɓen, ko honɗum rewirten mo? Mi sanza kadi forme question on. Est-ce que si en rewi Allah, ko honɗum kanko o heɓata e ko reweten mo kon? Ko honɗum kanko o mari avantage? O inni o tagi en fii en rew mo. Est-ce que non enen ko reweten mo kon, ko honɗum waɗata e makko kanko? Lande ɗiɗi. Ara non mi yiltito e makko. Ko fii honɗum rewirten mo kanko? Kanko non kadi ko reweten mo kon, ko honɗum battinta e makko? Mi faala haray ka commentaireji yo jaabo ɗum ɗon. E wii live on ɗo ko argol jaabo jamaa on tawɓe ɓen, on nanii ɗi audioji ɗo, ɗi ɗo le ko seeɗa e nder ɗi bus guluuji ɗi men hendi. Suuti ɗi ɗo, in yo heɗintin on. Fayɓe addanii men audio, mawɓe addanii men audio, sonnaaɓe addi, duhiiɓe addi, e winndere nden fop addiraama. Mais mi précisa ɗo wondema adduɓe ɓen audioji ɗin, hiɗen waawi ɓe classude en trois catégories. Ɓen ɓurɓe e ɗuuɗuɓe adduɓe audioji ɗin wi'i, "Mi wulɗaama ma. Mi wulɗaama ma." Ça veut dire que ko wulaa wonɗen ittindirde ɗo. Malheureusement. Même si miɗo anndi wi'ugol mi wulɗaama ngol, na forcément wi'ugol ngol tun ko wulaaka yimɓe ara fija. No waawi wonde kadi woɓɓe ko men hattike ma, ko ɗum ɓe faalaa wi'ude. Ko ɓee ɗoo ɓuri ɗuuɗude. Seeɗaaɓe ɓen ko ɓen wonɓe e wi'ude, "Meɗen jiɓii siiɗa e jam." Ɓee ɗoo, Yewtereeji maɓɓe ɗin mi nanii ɗi. Mi faamii ɗi kadi, mi weltanike ɓe. Troisième catégorie, ko ɓen tawɓe ɓen hiɓe humpaa. Ko honɗun waɗi si mi deƴƴi? Hara naa wi'ugol goɗɗun waɗii mo, maa ko woni wo, ko ɓen humpaaɓe, ko honɗun fewndi e leydi ndin. Donc, tawɓe ɓen ko mi wowi ɓe humpitude. Ɓay naa mi juutin vidéo on panndi, ɓee ɗoo kadi ɓe mari pecce, kono ko mi faalaa ko précisugol ɗoo. Si tawii en feccii jamaa on fop adduɓe message ji ɗin, pecce 100, 60 on ko Sénégal e France, 40 on, 30 e nder on 40 woni ko luttuɓe ɓen fow sendi. Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, Mali, Allemagne, Italie, États-Unis, Canada, fop sendi 40. Lagine ko mari ko 10% wonɓe Lagine adduɓe message ji humpitagol ko honɗun fewndi. Woni ko ɓe wonɓe tawɓe ko faalaaɓe anndude ko honɗun deƴƴinimmi, woni ko ɓen wulɗaaɓe, woni ko woni wo 10% Lagine. Ɗun ɗoo ino duwa en interpellude moƴƴa. Parce que nde deƴƴande ɗoo, ko honɗun nde waɗiri? Ko honɗun deƴƴinimmi? Est-ce que mi découragike? Est-ce que mi ronki? Est-ce que mi nawni? Est-ce que mi soodama? Est-ce que, est-ce que ji bus? Awa ko ɗii ɗoo non fof mi faalaa en jaabodo en fop. Mi yewta, onon kadi yewton à travers commentaire ji muɗum ɗi. Mo kala e men tinto. Mo kala e men ndaara kon to fewndi ɗen. Nane mi landike on, ko honɗun rewanten Allah? Fii honɗun? Fii en heɓu aljanna? Fii en daɗu yiite? Kaa ko fii ɗiɗi ɗon non? Kanko ko tagiri en. Ko honɗun waɗi si o inni ko fii en rewu mo? Alors que mo mari malaa'ika, himo mari jinna, himo mari kulle, ɗun ɗoo fow le ino rewde mo. Fii honɗun o tagi banu Aadama, o inni mi tagirii ɓee ɗoo jinna e yimɓe fow ko fii yo ɓe rewan? Fii honɗun? Question ji ɗin no waawa wonde innde ɗi alaa sens. Kono hannde mi faala yon heɗoran moƴƴa hakkil, ndaariron lon kadi hakkil. Woy ko min nu ko yon jentoran tun hakkil. Hannde kadi non mi faala yon ndaariran hakkil. Ndaaron lan taw e nder ko mi woni on e jaabaade ɗoo kon. Fii on ɗun ndaarirton lan. Miɗo woowi wiide kala ndaaruɗo lan yo jokkintin ɗon, masha Allah. Mais mi faala hannde yo ndaara, ndaaron lan yeeso ngon, gibi dow, haa yera ka wonɗon e yiide ɗon. Ndaaron lan hinƴande, ndaaron lan yewtande, ndaaron lan mi fop, tenƴino ɗon moƴƴa. S'il faut, ƴetton 1 minute, mi deƴƴino e on 1 minute ɗon, ndaaron neɗɗo on. Mo tawata on hinaa robooru, hinaa o jinna, hinaa o malaayka, hinaa o Superman, ko neɗɗo wawɗo wa mon, marɗo neene, mari baaba, mari jaaja, mari kotoo, mari ɓeynguure. Ñaamoowo weelee, ŋoŋoowo ɗaanoo, waɗoowo kala ɗin ɗi wonɗon e waɗde onon kadi wawɗo wa mon. Ndaaree lan ɗoo ka mi jooɗii mi deƴƴinii ɗoo. Naa fii yo mi wullu minniri yo ndaara, naa kadi fii yo wullu. Ko yo ndaaru neɗɗo on ko honɗun seeduɗon e oo ɗoo, ko honɗun on mari ko on alaa. Ko honɗun mo mari kine ɗen on alaa, mo mari gite ɗen on alaa, kaa mo mari wonkii ki gooto e mon jogaaki? Réponse on ko non. Jooni non ɓay on ndaarii lan ɗoo, ndaaree non jooni hoore mooɗon e an min, ndaaron lan, wasi ko onon woni e yiitaade. En d'autres termes, ko mi faalaa wiide, on lanndike ko honto mi woni. On lanndike ko honɗun mi jokki. Woɓɓe hay e yehi haa tooñi, ko gouvernement o habbi, ko nomination o faalaa. Jooni non ko honno o fewndori? Ndaaree lan ɗoo ko honno mi fewndori. Yi'on hoore mooɗon e hoore an, waɗon hoore mooɗon ka mi jooɗinoo ɗoo, si ko onon jooɗinoo ɗoo. Kono haray wawno ɗon. Si ko onon wonno e waɗde ko mi woni e waɗde ɗo, haray ko honno wawno ɗon? 2020, 2021, 2022, 2023, 2024. Alors que ɗum ɗo ko neɗɗo mo wonɗon e yi'ude on ni, na ado on fuɗɗaade yi'ugol lan. O exercice mo wonɗen waɗde ɗo fof, en fuɗɗaaki koy taw jaabagol hay fus. Mi jaabaaki on taw. Han jooni, en udditay woni hakkille ɗen, no mi wiiri on non, jentoree lan hakkil, ndaariree lan kadi hannde hakkil, hara na wonɓe arde ɗo ɓen tun fii ambiance on, fii ittagol wulaa on. Toola, o majji, o muti. Ko honto wayrindirɗen? Ko honɗum wayruɗen yewtude? Ko honɗum wayritii waɗugol? Pour la première fois, mi waɗani on live mo mi dari. À tel point, mawɓe ɓe mi weldi e mo moƴƴa, ɓay ɓe yii on live ɗon, ɓe ni ɓe waawaa lan annditude tellement que tawi ɓe yii mi, tawi miɗo siññini, ɓe utilisaali on terme ɗon. Mais ɓe inni, ɓay ɓe yii lan ɗon taw ɓe jiɓii si ko yeeso an woni, si ko min woni no darinooɗo yeeso maɓɓe on nden ñande. Tellement que tawi ko neɗɗo wonɗo épuisé, ronkuɗo, ronkituɗo. Kono fii wata ɓernde maɓɓe nden bono moƴƴa, min ne ɓe ko caméra on no mi waɗiri mo non, e darande an nde waɗi si tawi nden ñande ɓe yiirimmi non. Comparé o image mo on ɗo yiide hannde yeeso mooɗon ɗo, e mo wayriti ɗon yiide on, himiɗo ɓorni dolokke fii frappe on, miɗo dari yeeso mooɗon. C'était quand? D'ailleurs, taw woodi ka mi diwi. Hannde ɗo ko balɗe jelu woni gibi wayruɗo lan yiide? Balɗe jelu? Ko quel jour wonno dernier live mo mi waɗno? Hannde ɗo ko balɗe jelu? Miɗo duwanno on lanndaade ɗum ɗon. Parce que ko mutande nde tawata nde juutaali. Kono on a eu tous l'impression c'est comme si haray ko duuɓi ma lebbi. Balɗe jelu gibi wayruɗon lan ɗo? E nder ɗe balɗe ɗe wayruɗon lan ɗo, ko ɗum honɗum feƴƴi? Ko honno min mi waɗiri? Ko honno min mi wuuriri? E piiji buy feƴƴi, ɗi tawno hiɗon habbinoo lan, yo mi yewtu e majji. Mi faala non yo on jentito ɗo yewtere nde mi waɗunoo terlen le 15. Nde mi waɗani en révélation par rapport e CNRD. Si mi ara non hannde kadi progressivement e audioji, heɗito ɗon ɗi. Si mi yeeto on non, ko honɗum feƴƴi e nder ɗe balɗe ɗo, ko honɗum feƴƴi e nder ɗe jonte ɗo, ko honɗum feƴƴi e nder ɗi lebbi ɗo. Annditon non mi inni on, miɗo lanndi on goɗɗum. Ko honɗum rewirten Allah? Fii honɗum wonɗen mo e rewirde? Kanko ko honɗum o heɓata e meɗen si en yeddii mo e si en rewii mo? Mi watti ɗon non min ni, ndaaree lan hannde, hara on heɗitaaki lan tun, ndaaree neɗɗo wonɗon e yewtude on. Tintee non onon kadi, ndaaree hoore mooɗon e on neɗɗo wonɗo e yewtude on ɗo. Mo tawta o wowli haa o siññinike, o wowli haa o yayri sengo. Effectivement, 19 février. Ko honɗum waɗi nden ñande, nden ñande 19 février? Hannde ɗo, nous sommes le 30 mars. Balɗe jelu entre 19 février, lewru février ndu tawata e ngaal en heɓi ndu 29 jours. Haa ka fewndiɗen hannde ɗo, balɗe jelu? En attendant yo on jaabu ɗum ɗon, jentitee nde yewtere ɗo. Une chose encore qu'il faut vous signaler. Pendant le règne de Monsieur Alpha Condé, vers la fin, il y avait des arrestations qui se faisaient, du kidnapping en un mot. Et que vous entendez que la personne qui a été kidnappée s'est retrouvée à Soronkoni. La personne s'est retrouvée à Koundara. La personne s'est retrouvée à Guéckédou. La personne s'est retrouvée à tel endroit. Ou bien, on nous dit qu'une personne, un activiste, par exemple, à Conakry, je vais nommer par exemple Bellaba, le jeune Bellaba, quand il avait été arrêté, en faisant la narration, la description de ceux qui l'ont arrêté, il a dit que c'était des hommes encagoulés, capables de parler très bien le français et qui maîtrisaient l'informatique. Ce sont ceux qui l'ont arrêté. À votre avis, c'est qui qui faisait ça? C'est le même groupement des forces spéciales, la même unité de Mamadi Doumbouya. Je vais pas donner le nom de certains, parce que je sais que ces personnes-là ont été induites en erreur. Mais c'est les mêmes qui étaient en train de faire ces exactions. C'était les mêmes qui étaient en train de faire ces exécutions sommaires. Et nous, on a été tellement naïfs d'applaudir ce coup d'État, sans nous poser de questions, quelles étaient ces personnes qui étaient en train de faire ces exactions sur la population. Les élections d'octobre 2020, les tueries qu'il y avait eu à l'époque, dans les quartiers, en périphérie, dans banlieue, vous avez vu ces images horribles de jeunes gisant dans le sang, dont le crâne a été éclaboussé par un tir, dans une toilette à Wanindara. C'est qui qui ont fait ça ? C'est la même unité de ce groupement des forces spéciales. Ce sont eux qui avaient fait ça. Et là, ça encore, c'est sur le dos de Mamadi Doumbouya. Mais puisqu'à l'époque, il s'agissait de parler d'un parti politique, ça ne préoccupait personne, parce qu'on disait que c'était des militants, c'est un quartier, c'est des surexcités, c'est ceci, cela. Aujourd'hui, c'est sur nous, nous voyons tous. Loin de dédouaner M. Alpha Condé, parce qu'il était le président à l'époque, mais ce sont ces unités aujourd'hui qui sont en train de faire régner la terreur sur la population. Ce sont les mêmes encore qui étaient en train de défendre ce troisième mandat. Parce que si à l'époque, l'armée avait été une armée républicaine, qu'ils avaient dit à M. Alpha Condé, vous ne pouvez pas du tout changer la constitution, M. Alpha Condé n'aurait pas pu changer la constitution. Mais ils ont soutenu le régime, pensant soutenir leur intérêt, jusqu'à ce que finalement, quand il y a eu les élections, M. Alpha Condé est venu avec son slogan, gouverner autrement. Ils ont vu la direction, la trajectoire qu'il était en train de prendre, ils ont compris que non, nos intérêts là ne seront plus du tout protégés. Et quand M. Alpha Condé encore, en collaboration avec d'autres puissances étrangères contre le trafic de drogue, quand ils ont compris que là aussi ils étaient visés, voilà pourquoi Mamadi Doumbouya a déclenché ce coup d'État. Ce coup d'État n'était pas du tout pour sauver la population. Parce que le même qui était en train de réprimer la population, c'est le même qui est venu en sauveur pour nous dire qu'ils sont venus nous sauver. Et quand le masque est tombé, il est en train de nous montrer aujourd'hui son véritable visage, celui-là qu'il avait quand il était au niveau du groupement des forces spéciales. Ça, il faut que la population guinéenne sache ça. Bien. Mi faala en anndu, ngo cippiro gooto gaynataa ngo. Gooto gaynataa ngo cippiro. Si tawi ko habbiɗon ko yo toola, waɗan e ngo cippiro ɗo. Yalte. Yilte. Sele. Parce que mi jogaaki gabitti wa malaykaajo. Mi alaa super pouvoir wa Superman. Si miɗo marnoo ɗum, na live ji mi arayno mi waɗa ɗo. Kono mo kala ko ko waawi kon waɗata. Ñande wannoɗen o live mo 19, laamu ngu nden ñande harno ka taro. Kono puisque CNRD no anndi e moƴƴa, jamaa on fow, puisque nden ñande Espace wi'i édition spéciale no waɗde, fow naati ka cuuɗi muɗum, habbii yo changement waɗu ka nder kanji, weetoya bimbi ɓe inna e Mamadi Doumbouya nanngaama, coup d'État waɗi, et que le nouvel homme fort ko wi'eteeɗo huunde kari, huunde kari mo tawata grade makko on ko capitaine, ko commandant, ko colonel, maa ko général. Toujours hara ko armée on woni e dirisude. Ko ɗum waɗi si mi heɗintini en o audio ɗo, mo tawata on ɓe ɓe kellannoɗen le 5 septembre, ko ɓe wonno e warde yimɓe ɓen kañum kadi. Kellanɗen ɓe nden ñande parce que ɓe waɗi kon ko tanƴinnoɗen, ok, c'est le coup de salut. Alors que ko passe-passe, ko intérêt ji maɓɓe ɓe wonno e waɗude. Ɓe waɗi ko ɓe faalaa kon, ɓe utilise en, kellanɗen ɓe ɗo haa gasi, ɓe jokki hannde haajuuji maɓɓe, ɓe yiltiti en ka situation ɓurɗo wonde compliqué ka wonnoɗen non. E han jooni ɗe ŋabbi yo taw kadi ko ɓen sooriiɓe ɗon, yaata ton haa ɓe tappindira hakkundeeji maɓɓe. Ɓe deesidoya ton kadi ko mbo jogotoo laamu ngun, ɓe deesida ko honno leydi ndi yaarata, aren ɗon kañum kadi iwtiren ɓaawo maɓɓe. 65 ans, 66 wonɗen sutaade. Toujours les mêmes wonɓe e sonjude en ɓen. Alors, je vais vous dire ko honɗum woni tana meɗen on la Guinée. Ɗo e mi arande en ko honɗum feƴƴi. ɗee balɗe ɗoo. Ko gurupuuji jowi sonji en Lagine. Ɗiɗo non gurupuuji jowi, jentitoɗon moƴƴa ko moni e wiide kon, ndaaron la moƴƴa, min kadi wonɗo yewde on, ndaaron hoore mooɗon e ko ko moni e yewde ɗoo kon. Naa mi moni ɗo woni on e yewtude. Mi yeetike on min ni o live ɗoo, mi faalaaka neena yiya oo ɗoo. Mi faalaaka ɓe heɗito oo ɗoo. Fii on ɗum non, o yiyay non ka nder live ɗoo, fii on ɗum minniri, mi faalaaka ɓe heɗito. Parce que hannde en yiltitoto en 2020, mi heɗintina on ko feƴƴunoo, ko tawata ko e hoore am feƴƴi, dans ma famille, dans mes proches, ko tawata mi hewtaali ɗum ɗoo, mi weƴƴitani on. Ko tawata ça me concerne moi, malgré cela, mi moɗi ɗum ɗon, mi wakkili ngo cippiro haa hewtuɗen ɗon. Ndaaron non, si tawii onon e min, ko homɓe meɗen jooni heddii fii e waawa hendaade laamu ngun. Cinq groupes. Groupe arano on, ko inna ɓen les premiers intellectuels. Inna ɓen ko ɓe élite ɓe ɗo woni en e wallude fii en hendo indépendance on. Ɓe ɗo atti janfaade population guinéenne on, jannguɓe ɓe jannga. Ɓay non janfa ko sappiɗaa kon ko ɗiɗi, tatiiji ɗin ko e maa yiltata, ɓe gayni janfaade jamaa on haa gasi, indépendance henda, ɓe yiltitii, ɓe janfondiri hakkundeeji maɓɓe, ɓe warindiri. Voilà tanaa mo Sékou Touré accani en on, mo tawata ko waɗi kon Sénégal waawataa waɗde Lagine, on faalaa on wuttay ngo. Fii honɗun? Parce que Sékou Touré ɗo yo darnu, o moƴƴina leydi, o waɗa yimɓe. O ƴetti, o waɗi mojo buy, o senndindiri jamaa on, o waɗi peyiiji nayi e nder peyi gooto. Mo kala ko woni e ndaarirde oya ko leñol e hoɗo e kala ko innetee kanko himo mari conviction politique. Guinéen ɓe ɓen waawataa wonde e nder miran gooto, maa ɓe hendoo, ɓe tekka, ɓe rondoo dongal gootal ngal, ɓe anndita ɓe fop ko ɓe Guinéen ɓe. Tanaa arano on ni. Tanaa ɗimmo on, sage ɓe, wi'etee ɓen ko autorité morale et religieuse, ko ɓee ɗoo wawnoo rectifiude tir on, yeetoo ɓee ɓiɓɓe ɗoo, wondema on waawataa senndude ndii leydi ɗoo, on waawataa men senndindirde, on waawataa men janfaade, on waawataa men ɗaynude, mais ɗoo yo ɓe joue o rôle ɗon, ɓe woni kamɓe kadi wallitaade laamuuji bonɗi ɗin e hoore ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Deuxième catégorie. Troisième catégorie, ko inna ɓen kañum kadi armée moƴƴinaaɓe non hannde kadi fii ndii leydi Lagine ɗoo, yo inne kayri kandi woni leydi. Police, milice à l'époque, gendarme et militaire surtout. Gibi inna Lagine ko Lagine haa weeti hannde ɗoo, c'est toujours les forces de l'ordre, défense et sécurité woni e warde jamaa on. Wi'en non hiɗen habbii yo salut meɗen on, yo ɓuttu meɗen, yo jam e meɗen on iwru e ɓee ɗoo. Troisième catégorie. Quatrième catégorie, justice mo tawata Sékou Touré joƴƴinaano mo fewndo indépendance henda pet. Mi waɗaniino en histoire ɗon ɗon ka mi anndini en avocat hari alaa, hari si innaama palais de justice, ko juge et procureur et accusé woodi. Avocat hari alaa. Kanko tigi Alla hinno jalloteli, o arno déjà o créé kon ko inneteno kon avocat du peuple, parce que o ndaari o tawi wonanooɗo ñaaweede o na sariya wona e waɗeede. Donc justice on woni quatrième catégorie ko woni en e sonjude kon, quatrième groupe. So yii hannde ɗoo ni, en waawaali waɗde ko waɗi kon Sénégal, c'est parce que goo, en alaa on force de défense et sécurité tawɗe ko ɓe républicain, en alaa kañum kadi ɗin institution ji tawɗi justice no e majji. Donc justice on woni ka leydi, alors que ko kañum duwanoo wonde ka dow. Quatrième groupe no mi wiiri en non. Comme si cela ne suffisait pas, luttuno e ɗiɗo tun taw leydi ndin gayni daraade, ndi gayni lennude, ndi gayni laƴude. Opérateur économique en kañum kadi ari watti hoore ɗon. Ɓe woni kamɓe wonɓe e soutenude ɗiɗo fop ɗi mi linti ɗo. Ɗo yo ɓe wallu jamaa on, ɓe annda wondema ko o jamaa ɗo woni ɓe e soodande laamu arngu wo, ko ngo ɗo ɓe woni e wallitaade, ko ngu ɗo ɓe woni e puusude. Ko diagnostic ɗo duwaɗen faamude taw, si waawen non faamude kon ko mi faalaa en yewtude ɗo hannde, annden non ko honno réglirta o problème Lagine. Mo sikkuɗon neɗɗo gooɗo réglanay on ɗum. Ɗum ko toola. Ma sikkuɗon groupe gooto, ɗum ko ko wiyetee ɗo société civile, mo tawata ko parti politique, ko tawata ko ɗi association ji ɗo, y compris ɗe mojobe ɗe annduɗon fof waɗaama, ou au pire des cas, force de défense et sécurité, tawɓe ɓen kamɓe tigi ko ɓe partie problème on, na kamɓe woni solution on. C'est-à-dire, c'est comme si hiɗa yaade ka désert, wi'a hiɗa habbi bateau duwaaɗo arde ka maayo. Et vice versa. Yaha ka bateau, wi'a hiɗa habbi ngelooba wonba e arde ka désert. Ko ɗum Guinéen jooɗii habbi ɗoo ni. En gayni waɗde on diagnostic ɗon. Mi sikki terlen ɗon, on waawi yiide faamon problème mo Guinéen jogii on, hatta waawen waɗde ko waɗi kon Sénégal. Jooni non, voilà. Jooni non, le 19 e wii laamu ngun hari ngu ka taraw. Jamaa on yehi waali. Hay gooto memminaaki. Gooto yaltaali holli pagaay mo wonɗon e waɗde on. Janfa ka wonɗon e waɗde kan. On waawataa naatude e nder palais. On waawataa naatude e nder camp. Décidon ton ko honno ɗaynirton men waɗon ko faalaɗon kon. Yimɓe inni ɗo wondema c'est parce que Bawori nomaama ko ɗum waɗi si Toola deƴƴi. Parce que Bawori ko mo Pita, Toola ko mo Pita. Mi acci Alla ko ñaawa hakkundeeji meɗen. Alla on taw ɗon hino anndi ko woni kon ka nder ɓerɗe. Alla on annduɗo on mo kala ko on ɗum miijii. Alla on annduɗo mo kala ko suuɗi kon. Ko ɗum si mi inni, ndaaree lan, ndaaron non kadi hoore mon e ko wonɗon lan e ndaarde ɗon. Waɗon hoore mon, si ko onon jooɗinoo ka mi wonnoo ɗoo, ko honno warrayno ɗon? Onon sikkuɓe ɓen wondema mi sooda, wondema mi deƴƴu, parce que mo an on ari. Après 4 ans, hiɗen yewtidude. Diina Islaam on, fewndo o fuɗɗi, ko neɗɗo gooto wahayu on arno e muɗum. Wi'en ka diina meɗen, Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. No wahayu on arirno e makko, o dogi, o ari, o tawi ɓeyngu makko. O yewti mo ko o yi'i kon. Ɓeyngu makko wallitii mo. Ɓay naa en wi'u en yiltitoto kon ko tawata haray on fop hiɗon anndi. Allah on hino daali ka nder deftere makko, "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Noddu musiɓɓe ma ɓurɓe hiɓɓude ɓen. Ko ɗum mi waɗi ɗo. Ko ɗum si waɗi ɗi duuɓi ɗo fof, malgré ko mi taksira wondema ko mi ethno, ko fulɓe ɓen tun mi woni e yewtude. Fii on ɗum miɗo waawi français, miɗo waawi anglais, miɗo waawi arabu, hatta mi wowla kon ko tawata Guinéenɓe ɓen fof nanay. Mi hoolori on onon, mi fewti on onon tawɓe ɓen ko onon ɓura manipuleede, onon tawɓe ɓen laamu arngu woo ko onon ɓaarorte, fii yo ɓe waɗu ko ɓe faalaa ko mi noddi on, mi holli on, mi weeɓitani on. Jooni non mi lanndo on ɗo dernière question on, ou avant-dernière on, ɗo yeeyawoy ka fin. Ɗi duuɓi ɗi mi woni on e yewtude ɗo fof, nde hitaande 2024 ɗo. Yaltinanee lan fenaande wootere nde mi wowlani on ɗo. Nde tawata ɓay mi wowlii nde ɗo, après vérification, hara taw on yaafo lan fes. Wata on amu kadi fes. Waɗee ka commentaire ji ɗo, fenaande nde Toola wowli, gibbi janvier 2024 haa hewti hannde ɗo, goɗɗum ko o wowli, ko tawata on vérifie, on ndaari, on tawi ko fenaande. Ok, innete ko troisième mois wonɗen ɗo no raɓɓiɗi. 2023, haa fewndi hannde ɗo, 2024. Yaltinanee lan penaale ɗiɗi ɗe mi wowli, ɗe tawata après vérification on ndaari, on tawi ko ko Toola wowli ɗo. Hara na fekkindagol dey, yaltinon avec preuve, wi'on ɗum ɗo a wi'uno men waɗaali, na non ɓay men vérifie men tawno. Pour faire plus simple, ɗi duuɓi nayi ɗo fof, yaltinanee lan penaale nayi. Pour vous faire plus simple, yaltinanee lan penaale nayi ɗe tawata mi ari mi jooɗike ɗo, mi yewti on. Taw yaafo lan fes. Aron ɗo ka commentaire wi'on, Toola a wi'uno men huunde kaari. Après vérification men ndaari men tawi ko fenaande wowluɗaa. Na défi mi woni on e lansude. Ko fii en wallindir. Duuɓi nayi miɗo yewtude on ɗo. Yaltinanee lan ɗo penaale nayi. Ça veut dire fenaande par an. Nde tawata mi wowlanii on ɗo, yawɗon par vérification, ndaaroɗon, tawɗon ɗum ɗo, a wi'uno men huunde kaari, kono ko ɗum ɗo yaltoyno. Sur les 4 ans. C'est-à-dire chaque année, yaltinanee lan ɗum ɗo. En attendant yo waɗu ɗin ɗo réponse ji. Yimɓe inni Bawori nomaama. E ke sabu ko o nooma kon no gasa ko ɗum mi deƴƴiri. Ça veut dire donc onon on ndaaraano live am mo mi waɗuno on le 17 et le 18. Ka mi fewtunoo mo kanko Baawori ɗon, min ni mo yo wakkilo. O jaɓa waɗegol premier ministre. Parce que au moins, haray o feƴƴi, haray o duublaali classe makko on. Au moins kanko kadi haray carrière makko on lannaali e wi'ugol tun il a été ministre de la réconciliation. Haa mi jonni exemple on e Jean-Marie Doré, fewndo transition on 2010. Min ni Jean-Marie Doré, ka o annduno wata wonde président, o jaɓuno waɗeede premier ministre. Min ni mo yo jaɓu. Hiɗon anndi kon ɗum mi wolanno ɗum? Parce que on anndaa kon ɗum mi wolanno ɗum. C'est aussi simple que ça. Parce que toola ɓay o aray o wowla tun, di tawata ko c'est du général. Alors je vais vous dire qu'est-ce qui s'est passé. Je vais vous dire qu'est-ce qu'on vous a caché. Je vais vous dire manipulation mo wonɗon e muɗum on. Monsieur Baouri, na kañum wonno choix CNRD on pour le faire premier ministre. Monsieur Baouri ko troisième choix CNRD. Premier choix CNRD on ari ko debbo. Mi wowlata ɗo innde makko hannde. Mais o yiyay non dans les jours à venir, ko mboni on debbo. Si Allah jaɓi, parce que les langues vont se délier. Deuxième choix, monsieur, kañum CNRD on fi waɗugol primature. On non debbo ɗon kadi ko pullo goy. Ko pullo. Mi wowlata kadi hoɗo makko ngon. Parce que si mi wowli hoɗo makko ngon, o yiyay non jooni anndo manipulation mo CNRD woni e muɗum on ɗo hannde. Divisugol Fuuta on, laawol ngol ɓe anndi ngol, tawngol ngol ko jurol, ko ndiyan woni e ilirde ɗon on, il suffit que ya hebbo tun ndiyan ɗan ka woowi ɗon, ko ɗon kadi ɗan rewrata. Deuxième choix CNRD on, hari fahin kadi ko pullo Fuuta. Mi wowlino ɗum ɗon on Jibironi. Ka mi anndinno on ko ministre jo kañum kadi no Monsieur Alpha Condé. Mais ɓay CNRD noddi mo. O jonni ɓe kon ko tawata kon ko argument mo tawata ɓe wata yeddude, qu'il a des engagements à l'étranger. Donc on anndi o mo wonɗon e yiide ɗo, hiɗon kellana, hiɗon coobana, surtout musidɓe am ɓe pita ɓen tawɓe ɓen ɓe yani au piège ɗo, à ma plus grande déception. Mais c'est leur choix. C'est leur choix. Mi yii hay ka caravane waɗa. Ko tawata du jamais vu. Hari mi yaali ɗum ɗon. Beya fewndo nooma mi yaali caravane no waɗe. Fewndo kanko Gomu o nooma mi yaali caravane no waɗe Fuuta, waɗe kan hoti Guinée forestière. Mais ɗo wo ko pita heɓi premier ministre muɗum o. Musidɓe, hiɗen yurmi. Comme si haray nandi waɗegol premier ministre ko prestige. Donc enen ko limité ɗen ko premier ministre quoi. Donc enen kadi en faalaaka laamu, laamu ngu innete enen kadi ko en président. Ko ministre ɓe jelu pita heɓi. Kam Monsieur Alpha Condé, Alaji Ba Ousmane. Combien d'années Alaji Ba Ousmane ko ministre? Alpha Ousmane ko ministre honɗum non? Ko honɗum ɗum battinno e hoore pita? Ko honɗum ɗum battinanno Fuuta ka pororaay ɗo? Alors je continue ma narration. Premier choix, c'était une femme, ce qui explique ka nanno ɗon kon kanko Monsieur Baouri ka wonno Kindiya. Wondema au moins 30% ko rewɓe ɓen aranayno. Yimɓe ɓen fuɗɗike jonnude réponse on ɗo. Mi alaa on accompagné de muɗum. Kono yimɓe annduɓe ɓen hino anndi goonga on. Heureusement, hinaa min tun woni ko humpiti. Debbo on, o décliné. O anndini ɓe wondema mo mari responsabilité familiale ji ɗi tawata ko maapini mo, ko ɓeynguure makko nden, ko maapini mo, ko cellal makko ngal. Ko on tuma non ɓe yehi o ancien ministre jo Monsieur Alpha Condé ɗo, toujours mo Fuuta on, parce que ko Fuuta wona e manipuleede, parce que ko Fuuta faamotirte fii yo ɓe waawu jooɗaade e hoore meɗen. Oɗo kadi jonni même réponse. Ko on tuma non ɓe yiltiti e Monsieur Baouri, tawnooɗo on kanko, ka o duwanoo waɗeede ɗon, ka administration et territoire, ɓe confiya mo organisugol ɗi élection ji fii yo Evans o mo ɓe tanƴini ko ennemi makko juré, fii yo waawu écartude ɓen ɓe ɓe faalaa écartude. Et justement kadi, fii yo joue o rôle mo o woni e joude hannde ɗo ni, repoussugol chronogramme on, ko ɗum waɗa glissement on. Donc o poste ɗo kanko Monsieur Baouri o duwanoo wonde. Ko nde CNRD waɗunoo non hannde kadi ngi dissolution wi maɓɓe ngi tawata mi expliquanii on piège mo ɓe yani e muɗum on ɗon. Ko tawata min tigi miɗo tawanoo e ɓen consultanooɓe ɗon. Yimɓe ɓen non inay ɗo jooni non ina goonga, ina goonga toola wonɗa e wolde. Awa hannde non mi ekkutanay on ɗo audio, onon tigi waɗanon hoore mooɗon analyse on, ndaaron seede haarama on ko luttuɗi ɗin. Na mi moni ɗo ni on e yewtude. Ko tempérament an on ni. Kono si mi inni on hinaa mi suniiɗo woni e yewtude on ɗo, haray mi feni. Miɗo sunii parce que miɗo yi'i han jooni jaka en ɓendaali. Malgré 3 ans, 4 ans hiɗen noddude. 4 ans. Ko hay boobo si a heɓii mo, ka o timminta ɗon duuɓi 4, haray hannde kadi o anndii ko honto yiite nge woni, o anndii ko honto gayɗe ɗen woni ka nder suudu. Haray o anndii ka prise e courant woni ka tawata o duwaaka naadude honndu makko. Hannde kadi haray ko aynataa mo, ko wata o ar o yana e ɗan ndiyan wulɗan, o jumpa ɗan. Maa ɗin termooji tawɗi no branche courant nanga mo, ko ɗun ɗon aynantaa mo. Enen ɗoo non fop wonɓe e ndaarude hannde ɗoo ɓen, na fayɓe. Na fayɓe woni e ndaarde lan ɗoo. Donc, faame moƴƴa yo jamaa. CNRD hari gaynii lahude. CNRD hari ko maa redémarra hannde kadi téléphone maɓɓe on, fii yo ɓe waawu évolude. Fii yo ɓe waawu continude, no serait-ce que ɓe heɓa kon ko tawata si goɗɗo eno loƴaade, o loƴoyo non haa o heɓa no ƴawniroya hoore makko nden ka ndiyan, o foofa seeɗa, o mutita kañun kadi. Ko ɗun CNRD woni e waɗde ɗoo. Alors que non hari combat on o lanni fes, ɓe gaynii jiiɓaade. Seedee muɗum on non ɓay ɓe inni hannde kadi formugol o gouvernement ɗoo. Hiɗon anndi ko on non tawiri Moussa Moïse nommama ministre. Alors je vous apprends que quatre personnes nommama comme ministre ɗoo, ɓe tawata ka présidence direct ɓe immi ɓe ari. Ko ɗun no waɗi ɗun. Ko nde CNRD tawnoo mo ɓe noddiri woo fii laamu, on tigi no wiide faalaaka, parce que on tigi no humpitii ko woni nder ton kon. Miijitee no laamu ko tawata mo kala hino faalaa. Noddiraɗaa ya ar wona ministre, finalement wi'e a wonataa. Alors je vous apprends aussi que ɓe noomaaɓe ɓen ɗoo fop, Monsieur Bah Oury ko yimɓe ɗiɗo heɓi e maɓɓe. Ɗiɗo. Ɓen ɗiɗo kañun kadi ko gooto on woni tigi tigi innete ko kanko proposi mo. Ɗimmo on toujours ko pression ɓen ɓe wonduno e muɗum ka coalition maɓɓe, tawɓe ɓen ko ɓe favorable e on glissement. Ko on woni ɗimmo on ɗon en tant que tel ko imposaaɗo e kañum Monsieur Bah Oury. Joɗɗon non onon hannde kellon. Bah Oury woni premier ministre. Bah Oury ko premier des ministres. Mais toujours sale boulot on ko enen waɗinte mo. Piiji tati waɗiino ɗo, ɗi duwanoo findinde Guinéen on. Ɗi tawata ɗiɗo yoniino fii yo yi'u goonga mo wona ɗon yewteede on. Arano on e majji ko o dissolution par fracas waɗaaɗo ɗo e o gouvernement. Mo tawata on finalement e hoore ɓen innaaɓe on fof ɓe woni dissous. Tawa ɓe artiray kadi. Donc c'est quoi, ko honɗum servi e tawgol ngol innaama dissolution waɗi? Ko honno tawiri Usu Bonooru waaway artude e gouvernement ɗo? Ko honno tawiri kanko Mori Konde waaway artude e gouvernement ɗo? Ko honno tawiri ɓe ɓe annduɗon ɓen ɗo fop artiraama au jeu de chaise waɗaaɗo ɗo? Si CNRD ko ɓe sincère non net. Goɗɗo yo añe. Kono wota o yawma. Goɗɗo yo añane. Kono wota o wikko ma. Ko Alla yeɗu ma ko yo accitu hendoɗaa. Yo wonu kanko o okkortaa ma. Kono si yehi haa fewtii ma, yo accu hendoɗaa. Évidemment a hendotaako parce que an tigi a faalaaka. Ɗo yaa yahan kon ko anndanɗaa hoore maa ko geɓal maaɗa ngal, ko kon ko woni e sintude kon. No wayi wa si goɗɗo ƴettii huyre tee waɗii nde e hoore yiite, hinde juɗeede fii yo nde ɓenndu, an non addaa bireedi on sornaa ley ɗon, kon ko tawata hino fayi hino sintude, haɓɓitoɗaa ko kon ko woni e fayi hino sintude ɗon, ko ɗun ɗon waɗataa ka bireedi on lunnoɗaa. Ɗun ɗon wona hannde kadi ko ñaariiru ndu waɗetee kon, si ko e ndu ñaamu ñiiri ngiñeeri ndin, ndu wujanee nebbun ka kinal ɗoo, an nebbun ɗon owra kun sikka ko ko woni e ñaamude ka nder ñiiri woni. Ndu sikka kon ko woni e uurude ɗon ka ñiiri woni. Ko ɗun ɗoo Pullo Fuuta wona e waɗeede. Malheureusement non, han jooni en gaynaali finude, en gaynaali han jooni ɓenndude, yi en annden toujours ko piiwun gootun ko wona ɗen waɗeede. Ko yo ƴi'al ngal fere, Seseeru ndun yaha ŋoɲagol ɗun ɗon, huyre teewu nden fuutoo, hendotooɓe ɓen juɗa ɲaama. Maa wurin huyre nden ƴakkee, ƴi'e ɗen hande kadi feranee ndu seseeru ɗun ndu hendu ndu ƴakka. Mi yaafinotaako. Hatta mi yaafino, mi wowlaa innde hay gooto. Ko jikku mi sifii, ngun jikku ngu tawata kala yi'uɗo hoore muuɗun nder ɗon, ko kanko yiiti nder ton, naa min in jonni mo innde nden. Si naa ɗun, o projet mo CNRD woni e waɗde ɗoo, ko projet mo Messi Alpha Condé marunoo, mo tawata mi yewtiino on fii muuɗun on lebbi ɓaawo ɗoo nun. Wondema coup d'État on waɗiraali huunde, sinaa parce que ɓe faalaama, tawde ɓe yi'ii hande kadi Messi Alpha Condé no yaade vers Fuuta. Nden ɲande ɓe wonnooɓe waɗde ɗun, tawnoo ɓen ko kamɓe woni intégristes ɓe ɓen, e nder ɓen tawɓe ɓen innetee ɓen ko ɓe kasik ɓe. Ɓe sikkuno wondema hendagol laamu ko jogitagol ko welɗun fii nii tun. Ɓe yehi non haa ɓe ndaari ɓe tawi mba yaataa mba haɓɓaaki. Ɓay ɓe anndi ko honno kujinirteten, ɓe anndi ko honno hiilirteɗen, ɓe yiltiti kadi e laawol gootol ngol ɓe waɗi kon ko tawata mi wowlaniino on neeɓi. Ɗun ɗon ko événement atiiɗo waɗde on taw par rapport e o gouvernement. Ça, c'était le 19. Mais o gouvernement ɗoo tigi ɗoo yo waɗeede taw. E wii ko événement ji tati waɗi. Dissolution par fracas waɗo ɗon e on gouvernement ɗon. Mais journée du 23 on, ko no feƴƴunoo nden ɲande de? Journée kan, journée de manifestation, innanoo ɗon journée de grève générale illimitée on. Ko quelle date de o waɗunoo? Ko 20, ko 21, ko nde tuma o waɗunoo? Yeetee lan ka commentaire ji ɗoo. Ko honde tuma population guinéenne on fop décidunoo, d'est en ouest, du sud au nord, mo kala yo ferme boutique muuɗun jooɗoo? Ko quelle date ɗun waɗunoo? Parce que hiɗon waawi onon waɗde vérification on, ndaaron, addanon en commentaire on, mi jonna en ɗon chronologie. Toujours est-il que nden ɲande CNRD sikkaano si o mouvement syndical ɗoo noddi à une journée de grève générale illimitée, jamaa Lagine on nortono. Parce que kamɓe ɓe hoolike wondema ɓe gaynii huɓindaade jamaa Lagine on fof, ɓe gaynii kujinde fof, ɓe gaynii manipulde fof. Donc hande kadi hay gooto waawataa résistude ɓe. Ɗi radioji ɗoo ko ɗanninaa kon, ko fii wota ɗii ɗoo fof findi jamaa on, ɗii ɗoo fof yeeto jamaa on, nden huunde wootere nde jamaa on fof waɗirta. O réseau social ɗoo, c'est-à-dire internet on ko kupiraa kaɲun kadi, ko fii wota menen ɗoo men fewtu on, men yeeto on, hendoɗon on fop information gooto on, on fop waɗi ɗon mouvement d'ensemble. Ɓe yii non nden ɲande innaama journée de grève générale illimitée, ɓe tawi sur toute l'étendue yimɓe ɓen hay gooto udditaali. CNRD jooɗii ndaari tawi ɓee ɗoo innaama wota gooto yaltu, ɓe fow ɓe respecti. Ça veut dire ɓee ɗoo fow kadi si innaama yo fop yaltu, ɓee ɗoo fow si yaltidanii men moƴƴataa. Condamnation hari waɗii kanko Pendesa, hari o condamnaama. Condamnation mo tawata on fop o yii ɗun ɗon. Directement ɓe ndaari ɓe tawi, si en rekilaali e ko ko ɓe waɗi ɗon, si en dardodii ɓee ɗoo tun, si en dartike ɓe, ɓe foolay en. Ko le 23 jugement makko on waɗi. Ɓay ɓe juge Pendesa le 23. Ko no feƴƴi le 23? Ko no feƴƴi le 23? Onon wonɓe ndaarde lan ɓe. Parce que wi ko interactivité wonɗe waɗde. Anndi ton no mi wi'i, ndaaree lan, ndaaron hoore mooɗon ka wonɗon lan e ndaarde ɗoo. Dans les années 70, mi sikki 1976, Sékou Touré organise no kon ko wi'etee razzia. Ka ɓe innunoo ɗon hannde kadi yo ɓe nanngu kala ɓe wi'eteeɓe contre-révolutionnaire ɓe. Ɓe organise on tuma ko innetee kon pendaison dans chaque préfecture. Wano menen Pita, par exemple, meɗen mari nokkuure ko pendaison nde noddirtee. Ɗun ko binde préfecture on. CNRD kañun kadi ko ɗun waɗi le 23. Ko woni feƴƴi, jamaa on waawaali wattande yila e muuɗun, jamaa on waawaali yiide ko feƴƴi kon nden ɲande. E yii image ji giɗo fulɓe. E yii image ji nden ɲande Pendesa ka o condamna mo yaltude ka salle d'audience, mo naatude ka fourgonnette tun, ɓe naɓa mo ka kaso. Ka o yaltunoo ɗon, o towni juuɗe, o inni, service mo randoton lan on ko si on continue lutte on. En yii journaliste ɓe imminoo ɓen ari nden ñande dartanagol mo. En yii gonɗi ɗi ɓe marnoo ɗi nden ñande. En yii feloore nde ɓe waɗani ɗen nden ñande patron ɓe maɓɓe ɓen. Mi waɗa ɗoo non pause o. On ndaari vidéo mo Habib Marwan waɗi on. On nani révélation ji ɗi o waɗi ɗin. Mais ce qui est le plus important pour moi, ko konko o anndini ɗon site ji e inforɗomaaji, disons, média ji, hino waawi siñidude e gouvernement contrat mum mo tawata huunde alaa waɗande ɓe. Alors, je vous apprends, so yiiɓe patron de presse ɓe ɗo, ɓe waawaali nantondirde dartagol non CNRD depuis tout le début. Mi wowlanii non ɗum. Fii projet de troisième mandat on, wooduno e maɓɓe waɗidunooɓe contrat on tuma e kañum Monsieur Alpha Condé, wi'en gouvernement RPG on. Ɓe tawata wo ko dans le sens de la communication, ko contrat ji ɓe waɗiduno e maɓɓe fii yo taw communication ji waɗay. CNRD ɓay faalaama tappude média ji ɗin, ko honɗum waɗi? Noddito patron de média ɓen, yaltinani ɓe ɗi contrat ji ɗo, wi puisque ko men ariri ko luttugol contre troisième mandat on e kala ko innete malversation e détournement, onon kadi ɗo si on memminike, meɗen waawi on naɓude ka CRIEF ɗo, parce que ɗi mbuuɗi ɗi hendi ɗon ɗe jawle ɗo fof, go'o goo taw ko contre un projet tawɗo ko anticonstitutionnel, mo tawata ko illégal, meɗen waawi on poursuivre pour ɗum ɗon. Deuxièmement, kañum kadi ɗin mbuuɗi ɗi jonna ɗon ɗon, par rapport e golle ɗe waɗɗen ɗon, feppondira. Fewndo mi misunoo ɗum ɗo, yiltite e vidéo ji an ɗin ɗo, telle mois d'octobre, novembre, ka mi expliquunoo fii ɗum ɗon. Yimɓe ɓen hoolanooki on tuma, kono mi hawjaano mi wiiri on non. Fenaande nde ƴetta e ascenseur, parce que nde aami. Goonga on ƴetta escalier ji ɗin. On neeɓay kono hewtoyay. No hewtiri non hannde kadi, fenaande no ƴawrirnoo non kañum kadi ko ascenseur nde ƴettay, kañum kadi ascenseur on nde tippoode na nde wootere. Ko ɗum waɗi si mi maapaaki. Alors, o pause ko honɗum mi waɗiri mo ɗo par rapport e kon ko feƴƴi ɗon. Ko kon ko tawata on yi'i ɓen journaliste ɓe ɗon, ɓe yehi nden ñande dartanagol mo maɓɓe on. Mais patron jo PS jo gooto ari alaano ɗon nden ñande. Anndi ton non ko division wi waɗano e hakkunde maɓɓe kamɓe presse on, fii yo ɓe nanngu e wi'ugol ɓe pooɗondiray. Hino anndaa espace, no wujjuno kañum kadi gollooɓe. Ɓay wonoyi haa kañum kadi jooma ari, juuma kañum kadi ari wujjuɓe gollooɓe. Ɓay fiima hannde kadi aroyi, fiimi immii non wujji e cenɗe ɗen ɗiɗi non. Donc rivalité woni hakkunde ɗi médiaji ɗo. Ɗo yo ɓe fow ɓe concentre ɓe dartano kon ko inetee métier de presse on, ɓe waɗa kon ko inetee confraternité, ɓe nannge waɗugol pooɗondiral korun an beɗun an. CNRD kañum kadi non utilise ɗum ɗo à bon escient. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, le réveil, même s'il est tardif, o waɗi. Ɓe fuɗɗike finude hannde ɗo, ɓe fuɗɗike waɗde kamɓe tigi synergie. Ɓe fuɗɗike jonnindirde juuɗe, parce que ɓe anndi ko kon ko ɓe jonnindirta juuɗe. Ɓe wi'ay koye combine woy ka oɗo jonnirteɗa, oɗo jonnireɗa. Ko ɗon ɓe hettata hoore maɓɓe. Si ɓe wanno ɗum ɗo on gibi law, en wonataano ɗo. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, niɓɓundi no ɓuri tultundi. Jooni non yiltitoɗen toujours ko honɗum feƴƴi par rapport e presse on ɗo. Kon ko tawata si on ɓendini hakkil moƴƴa on yi'ay on non tigi, faamon CNRD ko honno woni en manipulirde. CNRD ka arnoo ɗo suɓii ɓen tawɓe inneteeɓe ko journaliste ɓe. Ɓe ndaari kala ka innetee parti, kala ɓe ƴoogi ɓen tawɓe ɓurɓe maɓɓe ɓen ko senngo ka communication. Aren non jooni ko honno ɓe waɗunoo le 23 ɓay ɓe condamni oo ɗo. Ɓe libéri taw internet on so ndaari, ɓay dissolution o waɗi. Ndaare post amen mo mi waɗno on. Le premier libéré, c'est l'internet. Nden ñande ari goɗɗo hoolanooki wondema internet artayno wona ɗo ni. Ɗum ɗo yeggitanooma fii mo ɗum aynata hari population guinéen on herno gollirde VPN. Comme si haray nandi ko faveur guinéen jon waɗana. Alors que CNRD no woni e comportorde non. Ko e artawa ma, wujja ma bedruuje ɗen, tawa kaydiiji ma ino nder ton, mbuuɗi ma ino nder ton. Waɗa communiqué inna an ko kaydiiji ɗin tun faalaɗa hettude, mbuuɗi ɗin yontigi ƴettuɗi yaha. On ngujjo wujjuɗo ma ɗen beduuje ɗon, artirana ma en beduuje, jonnita ma beduuje ɗen e kaydiiji ɗin, kono a waawataa mo ƴantude ɗin mbuuɗi. Warin ƴetta mbuuɗi jonnaa mo, parce que kon ko artiran ma ɗon an, c'était très important pour toi, alors que ko jeyɗa hettuɗa. Alors, pendaison waɗunoo ɗon en 1976, ko on CNRD artirani en internet, fii yo jamaa on fof yi'u dartiiɗo ɓe nden ñande ko honɗum o waɗetee. Malheureusement, Alla hinno Ama Soko wii kon, Wo si tawii komoojo inniino hollude ma giggol, a sindinayno si tawii hara o hollaali ma ngol. Mi yi'i fotooji giɗo fulɓe ino partagé nden ñande. Vidéo makko ka tawi himo waɗa menottije. Himo arde naata ka salle d'audience. Partagirɗon ɗum ɗo wasi ko gatooje. Partagirɗon ɗum ɗo wasi ka tawata alhaali makko ino moƴƴi. Wallitiɗon CNRD hollugol jamaa on fow ɓujiri aade metta heɓude. Hendo wootiri ɓujaade fop yi'a ɗon. Onon ɗon sikka ko giggol holluɗon nden ñande giɗo fulɓe. Na giggol holluɗon nden ñande giɗo fulɓe. Parce que gogo taw, si tawi ɗon yiɗuno giɗo fulɓe, on yiɗatano nden ñande yiwgol mo taw. Déjà o watano e neeɓude ka kaso kon ko neeɓi ɗon kon fow. Nden ñande non partage ɗon ɗi image makko ɗo, comme si haray nandi ko yaltinaɗo hetti hoore muɗum wonɗo yiide. Parce que on anndaa e kon no goɗɗo soutenirte. Nelson Mandela waɗi 26 ans e prison. Ɗaɓɓite archive ji ɗin fop so yi'ay Nelson Mandela ka tawata imo holla, ka tawata imo waɗde corvée. Ko ɓe inta kon travaux forcés. Alors que non ñande weetuno wo ɓe naɓayno ɓe ka tawata kaaƴe fusete, ɓe naɓayno ɓe ka tawata golle d'intérêt public waɗeteno, kono ka o naatayno ka kaso o négociino, o inni ko satti ɓiɗi wo, wo taw yaltinan mbodo on mo tawata kala yiwɗo lan ɗo tawa miɗo e alhaali mo yiɗata la yiwgol e muɗum. Jooni non onon partage on giɗo fulɓe. Ka tawata ceen jeyno e makko. Walliti ɗon CNRD hollugol jamaa on fow kala dartiiɗo men ko ni men waɗata mo. Ko ɓe wannoo kon ma 1976, pandugol jamaa on e nder préfecture kala, ɓe holla kala dartiiɗo Sékou Touré ko ɗum ɗo habbii mo. Mais puisque enen en ɓendinta hakkil, en ndaarata nde ɗen appuya bouton partager on, ma like on, ma commenter on, en alaa ndaarude ɗum ɗo. Enen kala ko yani yeeso meɗen en partageay. Ndaare page amen ɗin fop. So yiyay ka partage waɗa, kon ko feƴƴi nden ñande e hoore makko kanko giɗo fulɓe. Cippiro ngon ko ma annda psychologiquement ko wonɗa e waɗde kon, ɗum ɗo si mi waɗi, ko e alhaali hombo ni? Si mi yaltini ɗum ɗo, est-ce que ko ko mi waɗi ɗo, mi holli giɗo an on e on alhaali mo tawata mi ɗum yiɗi tawgol ko mi wonno e o alhaali makko ɗo? Parce que mi landoyi on Allah. Si tawi ko onon wonno e alhaali makko on ka tawata menotte no waɗa ka juuɗe muɗum, o yiɗayno image moɗon circule non nden ñande? Nden ñande ko duwano e ɗon yaltinde ko on tawoɗo himo hisi e mbaadi makko labaandi ndin exige non hannde kadi accitegol makko. Kono non, non. Ko émotion on, wi'ugol ngol no suteni, no suteni, tuma neɗɗo o woni e on alhaali sattuɗo. Accido mo non hannde kadi e hoore makko. Parce que fow no jooɗi, kellante haa gayna waɗde bonnere nden, ɓe ara non ɓe jooɗo ɗa hannde kadi ɓe yilto ɓe fele. Ɓenna ko bonnere ma. Ko yewtetee kon no ɗuuɗi. Saa'i on juuta. Ko mi arnoo tun ko jaabagol on, anndini on fow ko fow, kono fow fottataa. Ɓen sikkuɓe wondema mi soodaama, mi yaali ngun coggu ɗon taw. Mi hettaaki non ngoy nde ya hettande. Wurin hannde ɗoo, miɗo ɓilli. Ko honɗun ɓillinimmi? Ko kon ko tawata ɗon kala nannguɗo ngo cippiro, ngo wonɗen ɗoo e muuɗum, o ɓilloto. Allah on o daali ka Suuratul Ankabuuti, ba'da auzu billahi minash shaytanir rajim. O inni, "أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون." O lanndi jamaa on. Parce que si on ndaari no Allah addirta non Alqur'aana on, so inni, "يا أيها الذين آمنوا," so inni, "يا أيها الناس," no seedi. "يا أيها الذين آمنوا," ɗon ko gomɗinɓe ɓen tun yewta. Kono so inni, "يا أيها الناس," ma o inni, "أحسب الناس," anndu ɗon hannde kadi julɗo, keefeero, naafigi, faasigi, fop hino tawa nder ton. O lanndii non jamaa on, tawɓe ɓen hino wullitaade ngo cippiro ɗoo si ngo sattii. Wondema Allah men jarribaama, Allah men heɓii satteende, e ngo cippiro ko nii, ɓe fewta Nelaaɗo. Ɓe inna ngo cippiro ko nii, menen men tampii, jawdi amen ñaamaama, golleeji amen darike, ɓeynguureeji amen men hattike. Allah on daali, "أحسب الناس," e hara yimɓe ɓen sikku, "أن يتركوا," wondema ɓe accirte nii. An yaqulu, fii ɓay tun ɓe wi'i, amanna, men gomɗinii ma, wa hum, tawa kamɓe, la yuftanuna, ɓe jarribetaake, ɓe waɗetaake on alhaali sattuɗo. Réponse on ko kalla. O woondiri ɗon. O inni, wa laqad futina alladhina min qablihim. Pellet gonɗi aditinooɓe ɓe ɓen kañum kadi ɓe waɗano e on alhaali mo tawata ko sattuɗo, ko e ɓe anndu hii ɓe waɗete e on alhaali sattuɗo, kono naa e maɓɓe fuɗɗi. Aditinooɓe ɓe ɓen kañum kadi heɓuno wa mun. Fii honɗun non? Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. O woondiri ɗon kañum kadi, parce que on laamu wonɗo ɗon ko fellintingol. Wondema o woondiri, o annday ɓen tawɓe ɓen ko goonga ko ɓe wi'i ko wondema men dartoto ngo cippiro ɗo men yaha haa ngo lanna. O sakkitori, wala ya'lamanna al-kadhibin. C'est-à-dire ko piiji tati o jokkindiri ɗon ɗi tawata o woondiri e muɗum. Pellet gonɗi aditinooɓe on ɓen heɓuno sifa ko ko wonɗon e heɓude ɗo. Pellet non Alla waɗay ɗum ɗo e neɗɗo kala, julɗo e keefeero, fii yo senndindir non hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo. O annda ɓen tawɓe ɓen ɓe wowlii goonga wondema ko woni kon ka hunduko maɓɓe ɗo, ko ɗum kadi woni ka ɓernde maɓɓe. So anndii ɓee ɗoo hannde kadi o jonna ɓe non doole, o jonnoya ɓe polgal ngal. O annda kadi ɓen tawɓe ɓen ko fenaande ɓe wowliri wondema men iwtirii ɓaawo ko ko wi'ɗaa ɗoo, men wakkilike sonjaa on. Alla ko yimɓe tato o wondi e muɗum. Ɓen yimɓe tato o senndi ɓe pecce ɗiɗi. Évidemment, feccere goo o ƴetti o hawtindiri ɗiɗo. Ndeya feccere ɗa tawnde nden ko nden ɓuri fanɗude, o ƴetti o waɗi ɓen ɗon VIP, kamɓe tun ɓe woni ɗon. Kon ɓe woni ɓe tato. Ko inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Alla ino wondi e ɓen tawɓe ɓe hulii mo, ɓe gomɗinii mo, tawa kadi ɓe moƴƴinde golleeji maɓɓe. Ɓee ɗoo o hawtindiri ɓe. Mais o ndaaroyɗaa groupe mo tawata on ɗon o waɗi ɓe VIP. O wondi e maɓɓe kon ko tawata ka ɓe wondi ɗon, o wondataa e gooto ɗum. O wi'i ɓen ɗon honno, "Inna Allaha ma'a sabirina." Alla ino wondi e ɓe muññi ɓen. Ko honɗum no woni on sabr? Ko honɗum woni ngal muñal? Ko ngal muñal ngal satteende nden yanata e hoore maaɗa, wakkiloɗaa ɗon. Deesiɗaa taw ko ko mi woni e waɗde ɗoo, naa neɗɗo mi woni e waɗande. Ko ko mi woni e waɗde ɗoo, ko Alla mi woni e waɗande. Donc, par conséquent, ko hoore am mi woni e waɗande. Ko ɗum si mi lanndino en ka fuɗɗoode. Ko honɗum non enen wonɗen rewirde Alla? Ko parce que si en rewii mo kanko o heɓay nafa e meɗen? Kaa ko enen mari nafa parce que en daɗay yiite ngen, heɓen aljanna on? O wowlani en ka Alqur'aanaare. O inni si en yeddii mo, ɗum sanzataa mo hay huunde. Falan yadurra Allaha shay'an, hay huunde ɗum waɗataa mo. Par contre, si en rewii mo, haray kon ko o yeetinoo kon malaykaaɓe, ñande ɓe innunoo a waɗay ka hoore leydi, ɓen tawooɓe ɓe hibbay ƴiiƴe, menen ley meɗen subbunhinde innde maaɗa. O wi'i ɓe, "Inni a'lamu ma la ta'lamuna." Miɗo anndi kon ko tawata on anndaa. Hannde ɗoo non, hiɗen e on alhaali ɗon mo tawata ko enen suɓotoo ngol laawol. En jonnay ɓen lannditinooɓe nden ñande goonga, wondema Alla adday ɓen hibbooɓe ƴiiƴe, ɓen tawata ɓe waɗataa ko men waɗanaali ma, kaa en jonnay mo kanko Alla goonga, tawɗo on ko ɗum ɗon woni devoir meɗen on, wondema goonga on toujours waaway fenaande nden. Neeɓay goy, sattay goy, kono goonga on waawoyay, o fooloyay. Malheureusement, j'ai l'impression, fow no faalaa yo révolution on waɗu. Fow hino faalaa yo ɓuttu on heɓo. Kono naa fow wakkilii cippirgol ngol heɓa satteende nden haa yaltoya. Jooni non, arten non jooni e am min mo mi inni on jooni, ndaaree lan non, waɗon non hoore mooɗon ka mi wonnoo ɗon. Mi faala yo on heɗito ɗoo audio feƴƴuɗo le 25 février 2021. 25 février 2021. Mi waɗanoya on non kadi vidéo on, yi'on mo, yi'on date on, yi'on kadi audioji ɗin no ɗi woni jouirde ɗon, ko audio gooto mi itti nder ɗo. Luttuɗi ɗin fow ko original, a hito ngon sanzaaka fus, fii yo on nanu hito ngon, nanon o wonɗo e wowlude ɗo, waɗon hoore mooɗon si ko onon wonno e on alhaali mo ko ko waɗi ɗo. Jentitee moƴƴa, On heɓay ɗoo kadi réponse ko mi wowlunoo kon ka fuɗɗoode, ko homɓe woni e warude. Parce que ɗiɗi e tati kala ko wona e wi'eede ko Alpha Condé naadi en e ɗun ɗoo. Donc, par conséquent, woɓɓe innay ɓe suɓii CNRD on ɗoo e hoore makko kanko Alpha Condé. Woɓɓe hay e yehi inni no metti ɓe ko mi woni e deduwanude hannde ɗoo Alpha Condé, mi anndita non ko waɗi kon fow. Jentitee non oo audio ɗoo, mo tawata ko njaatigiijo an, goreejo an mo mi janɗidi e muɗum, ko o wadda Lagine le 24 février, o waɗi oo audio ɗoo le 25 février, anndingol lan ko honɗun waɗi hoore makko. Jentitee. Allo, kono ene marsude? Ok, ko hanki lan iwde ka golle, ka biro amen kipe. Bon, mi ari haa Konteya ɗa, takko, wa Konteya, yeeso ka station on ɗon. Bon, otowal soori quoi, mais ko civil ari haa ɓe bloqué mi otowal ngal, ɓe inni mi daro, mi dari, ɓe inni mi jippo. Mais ɓe kaguli quoi. Bon, ɓe inni mi jippo ka oto, mi jippi. Ɓe ɗiɗo ɓe jippi, kono tawi woɓɓe goo no luttiti nder ton. Oto ngal ko fumé kattatwal ni. Après ɓe inni la wo ɓe yaltini photo ma on, ɓe inni ene, ɗa anndi o? Fulɓe non goy kadi, hay tawi dona Fulɓe, en tout cas goɗɗo ɓuraaɓe wawde Pulal. Ɓe inni si lan anndu ma. Min waawi lan anndu ma. Ɓe inni ko hombo, min waawi ko enen heɓida njandi ɗi quoi. On tuma ɓe inni, ɓay ɓe inni, ɓe lanndike lan ɗum, si lan anndu ma, min waawi ko enen heɓida njandi ɗi. Après ɓe inni, ok. Ɓe inni anndi ndi leydi ko enen fof jeyi ndi, min waawi. Ɓe inni anndi en duwaka daraade haa yimɓe ɓen tunnina ndi leydi, fena e hoore gouvernement on, min ɓe waawi. Ɓe inni oo ɗoo ko wonɗo waɗde siga ɗin ɗon piiji. Min ɓe ok. Ɓe inni wo jooni, ko mi walluɓe ɓay ɗe weldi haa arda ara Gine quoi. Wo hay si tawi ko ɓe jonnan mbuuɗi, mi naɓanama e ara quoi. Mais non, ɗum ɗon a faami, ɗum ɗon haray ko fii yo ɓe nannge normalement. Ayi. Donc, min ɓe ok, ɓe ni ɗa waawi mi wallude, min ni, ɓe ni ɗa waawi mi wallude, min ni, a jaɓay mi wallugol, min ni wa, possible, la waawi wa. A faami? Donc, ɓe ni ok, jooni, ko ni mi woni gerlude. Mi waɗa ɗo pause, mi waɗana on précision. No ɓe woni e warrude non, mi itti on audio ɗon. On nanataa mo. J'ai fait exprès de l'effacer. Je sais pourquoi. Parce que ça implique d'autres personnes. Ɓe tawata ɗo tant que combat on lannaali taw, je me réserve de le mettre sur la place publique. Première précision. Deuxième précision, woɓɓe mooɗon nanay o audio ɗo jooni wi'a ko honno tawiri weldiɗɗo makko, mi waaway contactude mo fii sifa o projet ɗo. Taw hawju. On nanoyay ka fen o audio ɗo, ko honɗun waɗi si tawi malgré relation mo mi maridi e makko on, ko kanko ɓe intercepti dans la circulation, e ɗi circonstances no ɓe interpelli mo ɗo, fii tandangol lan piège no mi yehira nder ton, jentite moƴƴa. Jooni ɓe ndaarde ko honno ɓe addirta mbuuɗi, comme ça mi naɓana ma ɗi ko ara. Bon, min ɓe ok. Ɓe inni ok. Ɓe inni, min ko fii ono non ɓe darnantan mi ɗo, wasi tawi ko, ɓe inni mi, a, ko, wo ko fen ɗo ko non ɓe nelira quoi. Min ɓe ok, problème alaa. Min lawa yaade, ɓe ni, mais avant yo mi yaade, hari ɓe, kamɓe ɓe dari ka yeeso katwal maɓɓe, ka becce, ka baafe. Ɓe fewti an, min kala fewti maɓɓe. Vitre yeeso on no jippi seeɗa ni. Mi essaye non ndaarugol, est-ce que goɗɗo no nder ton? Tawi yimɓe ɗiɗo no nder ton, mais certainement ɓen ɗon ko yimɓe ɓe annduma, ɓe anndimmi kadi. Certainement haray ko ɓen ɗon woni ɓe expliquande ko oɗo ko ni, oɗo ko ni e ni e ni quoi. Mi wubbi walgol hoore nden ni, mais ɓe pottiti ɓaawo, moƴƴa non. Ɓe ƴawni kadi vitre ɗen. Ɓe ƴawni vitre ɗen, tawi ɓe faalaaka men mi yi'a ɓe quoi. Mais a innay mi annditi goɗɗo ɗon. Mais ko on tun bon, ko Adama mi wayri fota. Mais mi ronku anndude innde nden. O nani kum parti un ɗo ga. Jentite non suite yewtere makko nden. Mais ñande non mi yi'i mo wo, ñande mi yi'i mo quand même mi annday. No mi wiiri on non, mi faalaaka o vidéo ɗo nena yi'a mo. Kala partage o ɗo fuɗɗo ka fuɗɗoode. Kono ɓee ɓe mi linti ɗo, plus particulièrement, mi faalaaka o ɗo vidéo hewtanena. Ouais. Donc, ko non woniri quoi. Min, malgré, bon, a tagi lambila neeɓi, c'est pas grave. Mais quand même, mi wonata, yan ɗum mi wonata, sike, sike, ɗum ɗo piiji quoi, ɓe wolan. Min ne tun fewndo, franchement, si tawi ɗa waɗde ko dérange taɓe, min je suis d'accord, tout à fait d'accord. Parce que min tigi si la waawi, mi waɗay. Donc, hara ɗa laawi gooti wawɗen quoi. A faami? Mais si tawi ɗa dérange ɓe, wallahi, chapeau. Mi alaa ko mi wona e mum quoi. Ko on tun mi wolanta wano mawɓe ikkata piiji goo no ton. Parce que mawɓe ɓe waawi arde haa feƴƴita kadi. Et en plus, ko satti o, ko satti. Wota arga dey. Wota aru few, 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 few. Et au cas où, si ɓe addi kadi, si ɓe addi mbuɗɗi, mi naɓante ɗi. E addana lan kadi, wonde ma hendike ɗa arde. Après, waɗire non quoi, si tawi ɓe addi mbuɗɗi. Parce que lan anndi ɗo, min ɓe anndi fii an. Ɓe anndi, certainement ɓe anndi honto mi hoɗi, ɓe anndi honto mi gollata, ɓe anndi fii an fof quoi. A faami, mais min non, bon. No hannde ma ɗum no anndi mi haa feƴƴiti koy. Aray ko ɗum mi marno ko mi yewta ma. Merci beaucoup. Ok. No mi wiiri on non naanen, goɗɗo jooɗoto ɗo jooni wi'a ko honno tawiri mo welduɗaa e muuɗum, mo njanɗiɗoɗaa e muuɗum, waaway waɗande ma sifa o guet-apens ɗo. Kono on nanii ko expliqué kon wonnooɗo ɓen ka nder oto ɓe tawata ɓen ɗon jaɓaali tippaade ko annduɓe lan, annduɓe mo kadi anndi relation ji amen ɗin. So yii mi modifiyaali hito makko ngon, ko parce que annduɓe men ɓen anndidi, men annditay mo hito ngon. O'o. Ko min e makko njanɗidi. Rapport kadi mo mi maridi on e makko, ko rapport wonɗo très fort, très serré. Kono puisque goɗɗo waawi ɓe yeetaade, meɗen maridi hawre, ɓe inni yo ɓe utilise nden hawre ɗon, ɓe utilisa mo kanko wona appât on, parce que ɓe rewino e laawi goo ɗin ɗo waawaali gasude, fii yo waawu attirude lan mi ara Lagine. Kono mi ekkutiniri on ɗum ɗo. Busa felo no nange wi'ugol wondema Monsieur Alpha Condé ittaama, tola hanno ara. Miɗo anndi. Ka o estikunoo ɗon mbaadi interpeluɓe mo ɓen. Mi anndi ko ɓe groupement de force spéciale on kañum kadi waɗi coup d'état on. J'ai juste joué le jeu. So nanii kadi discours CNRD on, ka ɓe fewtunoo ɗon e diaspora on, ɓe inni yo fow aru, ko tola wonanoo e eɓɓaneede. Mi wolni on, min mi yiɗaa townugol mbalmbe an ɗo. Parce que mi faalaaka e concentration on fof woni e hoore am. Parce que ɓe anndi mo ɓe ronki on, mo ɓe tawata on, ɓe anndi si ɓe ɗannini fii oɗon on hannde kadi ɓe waɗay ko ɓe faalaaka on fof. Waawoowo anndude renseignement ji maɓɓe ɗin, annda ko ɓe woni e waɗde on fof ko toola. Voilà pourquoi ko toola ɗanninte. Voilà pourquoi ko toola woni on mo tawata hannde kadi on fait tout pour l'avoir. Mi annditina on non, mi wi'i on ɗum ko février 2021 waɗi, coup d'état ari waɗaali. O tan ɗo fop, mi feƴƴini piiji buy sattuɗi. Ɗi tawata, onon on faamaali ko on ɗum waɗi, si mi yahay Lagine ko e nder clandestinité mi yahata. Mi faala non yon heɗito ɗo, ko feƴƴi kadi ɗum ɗo ko goreejo an weldiɗo an. Ko honɗum feƴƴitike ka nder ɓeynguure an, neene gooto an, ko honɗum waɗa? Jentitee ɗo. Allo, papa, on jaaraama, so na alaa ton hiɗon e jam. Mi faala papa urgent yo on acca message. Awa, o wari men ko kanko woni men warde. Himo anndi jooni ko temps révolutionnaire ni. Jooni non yo fowto. Fow fowtinoke yo fowto. Menen himo bloki men. Ƴeetee mo yo accu, si naa ɗum haray kanko jiiɓiti men si wari men. Ɓe aray ɓe yana e amen han gasa. Mayde no hulɓini kono wonaa nde hulɓini. Ɓe aray ɓe jiiɓa men si ɓe wara men. Ɓe aray ɓe jiiɓita men, ɓe liila men e aduna o, ɓe gera ko ɓe faalaa si ɓe wara men. Ƴeetee mo ko kanko woni ittude men wonkiiji ɗin. Yo fowto. Enen en alaa e suudu laamu. Enen en alaa e suudu laamu, en anndaa sifa ɗum. Accu men fii Allah. Kanko himo ton kono menen meɗen gaa o ittii men wonkiiji ɗin. Kanko woni men ittude wonkiiji ɗin. Yo accu men waawataa dogude ka men woni ɗo. Yo accir ni o fowto fii Alla bappa. Ƴeewtee mo fii Alla yo accir ni naɓanee mo message on. Naɓanee mo message mo wowli on tigi. Naɓanee mo message on. Ɓe jiiɓa e men si ɓe wara men. Men waawataa dogude. Alaa ka men doga. Ko ɓuri sattude ɓe ara ɓe jiiɓa neene e ɓiɗɗo. Si ɓe itta men wonkiiji ɗin. Yo accu, yo accir ni, yo fowto non jooni, yo fowto non fow fowtinoke, yo accu. Bappa naɓanee mo message on tigi fii Alla bappa. Yo accu ene ɗi ngalaa suudu laamu min mi anndaa nde o naati e ɗum ɗo. Mi anndaa nde o naati e ɗum ɗo, min e neene am men nawniino. Bappa yetee mo yo accu o warii men fii Alla bappa yetee mo. Bappa yo, bappa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ati, miɗo woola mi jalanji. Miɗo woola ka sadakaaji waɗa. Ko ɗum jokkiri o lanɗo. Enen en alaa e suudu laamu. Naɓanee mo message o fii Alla bappa o warii men. Bappa o warii men. Min e neene am men ko ɓe yani. Yo accu bappa fii Alla. Mi wullataa? Taw sikku mi wullay. Non. Mi dépassino on stade. Ɓernde mi ittino ɗum, mi wallinino to. Mi wallinino ɗum to. Miijitee non no mi wiirno on non ka fuɗɗoode. Ndaaree lan min on neɗɗo jooɗiiɗo yeeso mooɗon on ɗoo. Miɗo mari gite ɗe marɗon ɗen. Miɗo mari noppi ɗi marɗon ɗin. Miɗo mari kine ɗe jogiɗon ɗin. Miɗo mari wonkii ki marɗon kin. Miɗo mari neene gootooɓe. Miɗo mari baaba gootooɓe. Miɗo mari neene wuuruɓe e baaba wuuruɓe. Waɗon non jooni hoore mooɗon ka place an onon. Hara ko onon wonnoo ka mi woni ɗon, hara ko onon addanano o audio ɗoo. Goɗɗo yeeto ma neene gooto, ko hito makko ngon tun mi sansi. O wowlana ma ko ko o wowli ɗoo. Hiɗa e nder combat. Anndi ton non ɗum ɗoo? Ko e nder 2020 on waɗi ɗum ɗoo, na e 2021 o audio ɗoo. C'est-à-dire, o audio ɗoo ko nde seene, ko nde on tuma régime Messi Alpha Condé o yewno haa tawi ngin intimidation wi, waawaali lan rekilinde, mi rekilaari e ka mi woni ɗon. Si ɓe aroy non hannde kadi ɓe rewi non jooni e guet-apens on. Parce que o jaajiraawo an ɗoo, ko goɗɗo arno tawi mo ka place makko, imminaaɗo ari hobo habanni mo, hulɓini mo, no tawiri non enen ko en welɓe hulɓinde. Ngo cippiro, ngo lanndi sadaka. Kono non sadaka woni mi yi'aali jamaa on ino woni prêt ittugol mo. Ko ɗum si min ni on min ni mi ittii min hoore an tigi sadaka. Mi sacrifie kala kon ko innetee ko ko weli. Mi sacrifie kala kon ko innetee ko ɓuttu. Kono hannde ka mi jooɗii yeeso mooɗon ɗoo, ko ko mi waddunoo ɲande goo e mawɓe. Ɓe inni mi toola si men heɓunoo ma fewndo saa'i amen. Sékou Touré waɗataano men ko o waɗi men. Wo hannde kon ko wonɗaa e waɗde ɗoo, hiɗa woni ngun ndaygu wongu e jalbinande yimɓe. Meɗen weltani ma. Wo kono meɗen hulan ma wota taw ko bumɓe wonɗaa e huɓɓande yiite fii yo ɓe yi'u. Ɓe yi'ataa. Ɓe haɗaali ɗon tun kadi. Ɓe maaki ko ɓuri non maapinde e ɗun ɗoo fow, ko an woni oo buusi wonɗo e honcude fii yo ɓee bumɓe ɗoo yi'u. Ko hannde nde yewtere maɓɓe ɓuri wonde goonga e an. Ko adde mo woni e yiide non ko ɓe woni e yiide kon. No mi wiiri on non, piiji tati feƴƴi, ɗi tawata Guinéen fop no haanunoo yiide ɗii ɗoo annda, waɗee ko wi'a ɗon kon tun. Ko ɗun ɗon lannda ɗon, ko lutti kon accee Alla. Aran on e majji dissolution gouvernement on en fracas. Mo tawata on mi yeetike on ko France ari yeetii mo. Si ko yaa waawu continuer ɗoo, ko maa waawa waɗde goɗɗun ko jamaa on tawata ɓe yiltanto ma ɓaawo taw seeɗa, waawa heɓude no rebondisira kaɲun kadi. Mi yeetike on fii hélicoptère un imminoo kun, kun ari nden ɲande ton. Premier événement. Deuxième événement ka tawata ɗon jamaa on fow fermidi activité ji muɗum fop darni pour une journée. Ɗun ɗoo sekuy CNRD ɓe anndi si jamaa on fop fotti e hoore amen, men waalata. Le 23 procès ji ɗin waɗuno. Le 28 déjà tawi ɓe programme kaɲun kadi en appel procès Pendessa on o accita. Miijitee ɗoo no moƴƴa. Tirnden émotion on to. No mi wiiri non, ndaaree lan, jentoɗon lan. Ko syndicat noddi mouvement de grève. Syndicat non, par définition, ko golloowo. Fii on gollanteeɗo. Est-ce que Guinéen fow ko wonɓe gollande goɗɗo? Est-ce que Guinéen fow ko ouvrier? Réponse on ko non. Kono o mouvement syndical ɗo waawi federinde jamaa Guinée on fow e ɓaawo piyun gootun. Ɓee ɗoo non fow kadi ko hombo ɓuri ɓe jonnude doole o mouvement syndical ɗo? Kaka ɓe ƴettunoo ɓe wattiri ton piiji ɗiɗi ɗi tawata tawanooka au départ, à savoir yo internet on artire. Ko tawata eɓe anndi si ɓe wowli ɗum ɗo on fop on yiyay hoore mooɗon e nder mouvement on taw ton. Deuxièmement, ɓe anndi presse on waataake waɗeede ɓaawo muɗum, ɓe wattori ton ka pende sa on fii yo accite. Jooni non, si innaama awa fonctionnaire ɓe ɓen fow ko fonctionnaire, Guinéen fow hina fonctionnaire. Kono est-ce que fonctionnaire ɓe ɓen fow kadi ko journaliste ɓe? Réponse on ko non. C'est-à-dire que si innaama Guinéen ɓe ɓen no waɗeede pecce, fonctionnaire ɓe ɓen ko peccun, e nder kadi ɓen fonctionnaire ɓe presse on ko peccun kun peccun non. Kono ko ɓee seeɗaaɓe ɗoo waawi dimbude CNRD haa tawata ko ɓe waawa accitude o tawnooɗo ɗoo, ɓe condamni mo à 6 mois de prison ferme. Anndi ton non ɓee ɗoo ko seeɗaaɓe nii waawi dillinde ɗum ɗoo. Si jamaa la Guinée on non fop waawi no jogondirde e piiwu gootun, ɗo sikka CNRD aray no jooɗinoo ka jooɗinoo ɗoo. Deuxième événement on. Aren non jooni e troisième événement on. Holloowo jamaa on fow ko mi woni on e wowlande ɗoo kon fop mi ɗaynaali on, ko lannda ɗoo woo ko yo on hoolo waɗon ko wi'aɗon kon. Journée du jeudi noir, ka saare Conakry nden fop waɗunoo gitnde wootere fop huɓɓidi. Kon ɗum feƴƴunoo janngo muɗum. Ɓe mi yewtidi e muɗum ɓen fop ɓe innuno courant ko à peu près 6 heures, 7 heures woowi yaade. Nden ñande jumaare nden courant o wonno ka woɓɓe goo jusqu'à 13 heures courant o yaali. Finkaari fellano nden ñande Conakry. Je veux dire, population o ƴettanno pinka CNRD nden ñande. Ka palais on sutanano nden ñande. Awa ɗi trois événements ji waɗɗi ɗoo, ɗi yoniino fii en yi'an hoore meɗen faamen laamu ngun ko enen jogii ngu. Mi wowlay toujours mi inna, CNRD no jogii force on, kono pouvoir on ko enen jogii mo. Hannde ɗoo, si suudu goɗɗo fuɗɗike sumude, sapeur pompier arata. Si accident waɗi, ambulance alaa ko ara ƴetta yimɓe ɓen. Hôpitauji ɗin alaa nder ton ko tawata o yiɗoo ka boobo jibinaa e leydi. Boobo on ko tawata ka leydi neene makko on ferti ɗum. E yi'uno ɗin vidéoji ɗo Cameroun waɗuɗen ɗum scandale. Jooni non ɗum hino feƴƴude Lagine. CNRD ɗo yo ƴettu mbuuɗi, waɗa fii électricité, waɗa fii ndiyan, waɗa fii hôpitaux, waɗa fii infrastructure. Ko blendeeje ɓe yehi ɓe soodi e mbuuɗi meɗen enen ɗi contribue ɗen, ɓe addi ɓe werti ɗe ka palais hollugol en kala memminiiɗo kon ɗum ɗo men waɗata ɓe. Mi anndaa si tawi gilɗi ɓerɗe hino e meɗen. Ndaare CNRD ka hollugol en yewre. TikTokeur ɓe iwi nokku goo, hiɗen priva droit meɗen pendant plusieurs mois. Sabu ɓen ko ari ɗon kon, parce que ɓe profitay ɓe yeeya image Lagine on nden ñande. Ɓe artiri internet on, on tan ɗon, fewndo tawata gouvernement hino inna ko dissous. Gilɗi ɓerɗe hiɗen mari enen. Est-ce que hiɗen anndi hiɗen tawa e ko woni e yawaade hoore meɗen? Est-ce que hiɗen anndi ko mi wi'i naanen kon, goɗɗo yo añe kono wota o yawo ma? Yo añane kono wota o salano ma. Kon ko tawata kon Alla addi haa jonni ma. Mi haaɗa ɗo hannde yewtere nden. No mi wi'iri on non, mi yaafino e ɓen ɓe tawata mi deƴƴi o tan ɗo fop. Ko deƴƴinimmi kon non, ɗum ɗon deƴƴinay lan. Parce que han jooni en wonaali prêt waɗugol sacrifice. Sifa o mo mi ekutini on ɗo wondema e o tampere ɗo, a yi'ay ɗa sonjo. Ɓe maaɗa rewete e muɗum, e ɗi maaɗa rewete e muɗum, e baŋŋeeji ɗin fop waɗete fii yaa sonjo. Kono ko honno sendi ɓen yawooɓe ɓen reysisa, e ɓen yawooɓe ɓen haa ñande goo négociya? Ko gomɗingol ngol fawoo e Allah. Ɗon anndi ko honɗum tippinnoo Suuratul Kaafiruun? Miɗo anndi buy no anndi ko honɗum ngol firi. Kono ko honɗum adduno Suuratul Kaafiruuna? Ko honɗum Allah tippiniri ngol? Ko honɗum Allah waɗiri ngol cortewol tawngol ko ngol aayeeje jeego? Ɗen aayeeje jeego o waɗi nayiije ɗen ko répétition. Donc ko ɗiɗiije ɗen tun fuɗɗoode nden e lannoode nden woni différent. Fii honɗum? Alors je vais vous apprendre quelque chose. Fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nela, ɓe fuɗɗorno tawi yewitagol fii Nelaaɗo. Ɓe sikki Nelaaɗo wata reysisude ka fokkintini ɗoo gon. Nelaaɗo hawjaali. No mi wiiri on non ka fuɗɗoode, ɓe noddi taw ɓeynguure maɓɓe nden. Ɓeyngu maɓɓe atii gomɗinde. Jiwɓe maɓɓe ɓen tato gomɗini. Ɓiɓɓe maɓɓe worɓe ɓen ɗiɗo hari kañum faatinoke. Alqasim e Abdullahi. Gooto e maɓɓe on wawno habbaade haa wahyu on ari, si o faati. Ɓay feƴƴii ɓee ɗoo on, tawɓe ɓen ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Yawoy kadi e on mo ɓe woni e ne'ude, Zayd. Ado Zayd taw, yehi tawi on tawɗo on kamɓe kadi ko baaƴiraawo maɓɓe mo ɓe woni e ne'ude, ko ɗum woni Seydina Ali. Iwi Seydina Ali yehi Zayd, ɗum ɗoo fof kaka nder ɓeynguure maɓɓe taw ɓe woni e noddude. Ɓe iwoy ɗon kadi ɓe yahoyi e njaatigiijo maɓɓe on. Ñande ɓe noddunoo kañum Seydina Abubakar. Seydina Abubakar kañum ɓay jaɓii. O wawno addorde kañum kadi e hoore kon ko gomɗini kon yimɓe 10 e nder ɓen ɗon on tawaaɓe e maɓɓe ɓen tawɓe hino anndiniraa naatugol maɓɓe aljanna gibi ka aduna ɗoo. Kono ko honɗum woni important e kon ko mo woni e yiltitanaade en e ɗum ɗoo? Ko anndingol on piyun gooto no waawi kon fuɗɗaade. Kun waawa layude si jamaa on hoolike on ɗon, haa ɗum wona hannde ɗoo miliyaarji yimɓe ɓe tawɓe hannde ɗoo fof hino nootorde ka diina Islam. Neɗɗo gooto fuɗɗorno. Ko honɗum wonnoo secret makko on? Ko parce que ɓe fuɗɗino taw arde inna mo ko o fenoowo, alors que ɓe anndirnoo mo nunɗal. Ɓe inni ko o feetoro, alors que ɓe anndirnoo mo hakkil. Ɓe aroy hannde kadi ɓe wi'i mo ko o mbileejo. Ɗum ɗoo fof ko fii discréditugol mo hara yewtere makko nden nanaaka. Ɓe haɗi yimɓe ɓen argol jentoo mo. Ko on tuma kan kadi o ndaari stratégie, o waɗi sifa ko ko wonɗen e waɗde ɗoo kon, o waɗi clandestinité. Tawi si ɓe juuɗii, ɓe piyete, ɓe doolete, o innoy hannde kadi fotten e nokku goo ka wi'etee ɗon Daarol Alkam. Ko honɗun non woni on Daarol Alkam? Ko ndun suudu ndu tawata oo suka tawnooɗo on tuma hay o heɓaali kellefuyee tigi tigi, parce que ko wonnooɗo e ley 18. Kellefuyee on tuma eɗen anndi ko ado, kono kellefuyee mo enen marɗen hannde on ɗoo wi'ugol l'âge de la majorité, 18 ans. On mo inta Arqam bunel Arqam. Ko honɗun no waɗi si ɓe suɓornoo ɗon ka Arqam bunel Arqam? Ko parce que e gogo kañum Arqam bunel Arqam, ɓay o gomɗinii, o yaltinaano gomɗinal makko ngal, o suuɗi fii wota annde himo tawaa. Donc en anndi jaka ngo cippiro ɗoo, discrétion kañum kadi no lanndaa e makko. Wonɓe wallitaade hannde ɗoo frappe on, ɓurɓe e maɓɓe haray ɗon jooɗodi kono wata anndude ko kamɓe. Go'o. Ɗimmel muuɗum, o wi'eteeɗo ɗoo Arqam, himo tawanoo e ngol gorol ɓe innetee ɓen nden ñande hari no cippirde Nelaaɗo, hino dartaade Nelaaɗo. Donc ɓe wawnoo soupçonnude fop sinaa on ɗon. Parce que ɓe innay, o tawɗo ɗoo hino e ngol gorol, tawngol hino maridi e ɓee ɗoo hawre. Si o yahay o suuɗoyoo nokku goo maa si o yahay o wallindira e goɗɗo, o wallindira e fof, kono o ɗoo tawetaake. Ɗimmel muuɗum wonnoo on secret. Troisième et dernier, duuɓi ɗi o marnoo ɗin nden ñande, ko duuɓi ɗi tawnoo ɓurnoo ɓen hari no hecci mo nden ñande. Donc tanƴineteno, ɓe wataano arde ka nder konkohum makko ɗoo, ɓe ara ɓe naata nder ɗon, ɓe rewa Allah. Voilà trois diversion ji ɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗunoo e hoore heeferɓe ɓen fii ka diina ka yi'uɗon hannde ɗoo no mari doole, fii no ka heɓira laawol Makka. Jooni non arten e monde meɗen on hannde ɗoo. Yi'on o frappe mo wonɗon e wiide hannde ɗoo, onon frappe on ko fus on alaa yimɓe, frappe on ko min tun wonɗon e yiide, d'ailleurs o aldaa e yimɓe. Ko ɗum ɗoo kadi wonanoo wowleede e hoore Nelaaɗo on. Kono yehi haa ɓe ndaari ɓe tawi jananɓe hino arde lanndoo fii oo ɗoo, himo heɓude popularité. Ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe noddi o, ɓe inni, "Accu men jonne kaalisi si ko ɗum faalaɗaa." O wi'i, "Si o waɗii ngoo fello wongo Makka ɗoo, ngo fow kaŋŋe, mi faalaaka ɗum ɗon, ko mi suɓii ko kon ko Alla noddimmi ɗoo e muuɗum." Ɓe tawi ɗon gasaali. Ɓe tanƴinii o ko laamu faalaa. Ɓe ari ɓe noddi mo, ɓe inni, "Si ko laamu faalaɗaa, men jonnete nguu laamu, kono accu ta bonnan men ka diina ka men woni ɗoo menen e mawɓe amen." O wi'i ɓe ɗum ɗon kañum kadi o waɗataa fes. Ɓe ardoy non hannde kadi e troisième et dernière tentative maɓɓe on. Ɗoo yo ɓe fuɗɗaade haasagol o. Ɓe inni jooni kon ɗum waɗeten, men salaaki a fuɗɗike heɓude popularité. Jamaa on hino hooli ma, menen tigi meɗen hooli ma. Jooni ko waɗeten, accu sennden ka diina maaɗa ɗoo. Rewen Alla maaɗa on duuɓi 2. Menen kadi rewa Alla amen on duuɓi 2. Ko compromission toujours kala wonɗo e waɗde cippiro si yehi haa ɓe ndaari ɓe tawi hiɗa woni e kon ko tawata hino tabiti, ko ɗum ɓe ardiranta ma. On tuma non Alla tippini ngol cortewol. Alla on daali, "Qul," maaku yo Nelaaɗo. "Yaa ayyuhal kaafiruuna," ko onon yo heeferɓe, saliiɓe nootagol wondema Alla ko gooto. O wi'aali dey ayyuhal mushrikuun, ko onon ayyuhal kaafiruuna. Onon saliiɓe, yii goonga on haa gasi salii. Ko ɗum waɗi si mi lanndino en ka fuɗɗoode, ko honɗum enen rewirten Alla? Ko fii yo taw kanko kadi ko ɗum ɗon o heɓata ka o ñaama, si ko o ñaamoowo nun. Kaa ko ɗum ɗon mentinata mo ka o woni ɗon kanko? No. Ko ɗoftaare nden. Hollen mo wondema hiɗen waɗi mo ko kanko woni jeyɗo en on. Awa ɓay ɓee ɗoo non ɓe yi'i o goonga, ɓe salike mo, Alla on wi'i fewtuɓe wi'a ɓe ko onon yo heeferɓe. "Laa a'budu," mi rewataa, "maa ta'buduuna," ɗin ɗi wonɗon e rewde. "Wala antum," e o position mo wonɗon ɗoo non, hinaa onon kadi "aabiduuna" woni rewooɓe, "maa a'budu," on mo mi woni e rewde. Si on nanaali moƴƴan, mi repetana on. "Wala antum," hinaa onon kadi "aabiduuna" woni rewooɓe, "maa a'budu. Wala ana," hinaa min kañum kadi woni "aabidun maa ta'buduuna." Jooni non, puisque mi wowlii, mi fillitike kañum kadi fii on anndu mi dillataa ɗoo. "Lakum," hino woodani on, "diinukum," diina mooɗon kan. "Waliya," hino woodanimmi diina an kan. Sonko ko ɗum wadda Senegal ɗoo. Hari ɗon anndi Sonko pouvoir makko on ka nder prison négocia? Hari ɗon anndi ɗum? Hiɗon anndi France ari tawi mo ka woni, ka wonno tawa résidence surveillée. Ɓe anndi wondema si ko yo Senegal ɓuttu, si ko yo investissement ji maɓɓe ɗin waawi ñiiɓude hara bonnaaka. Hiɗon anndi ko on tuma ɓe fuɗɗii mo approchugol. Alors, pour votre information, o yi'ay médiaji ɗin no yaltinano on ɗi révélation ji ɗi mon e wowde ɗo dans les jours à venir. Ɗo taw ɓe accay taw haa feƴƴa seeɗa, ɓe anndinta on fow. Fii non yo yi'u moƴƴa ko mon on e yewtude ɗo kon, yiltitee e on communiqué mo Sénégal waɗuno contre TV5 e France 24, fewndo ɓe accordannoo mo kanko Sonko entrevue. Tawnoo ɗon hari mo en résidence surveillée. Fii honɗum ɓe waɗirnoo ɗum? Ko parce que kañum gouvernement Sénégal on humpitike volte-face mo France woni e waɗude on. Kono tawi le mal est déjà fait. C'était trop tard. Ko honɗum non yewtaa ka nder kaso, mi wowlantaa on fow, ɓay o naatoy non ka kaso. Parce que ɓe sikki hannde kadi si ɓe waɗi parti makko on dissous, ɓe waɗi mo kanko kadi o woni non éligible, haray ɓe régli problème o. Ɓe tawi population on non ko ɗon ɓuri wonde hannde kadi déterminé, wonde mo maɓɓe on ɓe wallitoto mo haa o heɓa ko o faaloyaa kon. Ɓe salii few. Jooni non, ko honɗum ɓee wonɓe Pastef ɗoo waɗi gouvernement on? Ɓe waɗi ko goɗɗo waawata doolude ɓiɗɗo muuɗum piya mo ñalorma, kanko kadi o ndaara ko tawata kon ɓee no faalaa fowtaade jemma, o waala oolaade. Si ɓe arii ɓe ɓeydanii mo piggal ngal ɗon, ko kawtal ngal tigi woni ɓe yaltande, parce que hannde kadi kawtal ngal tigi ɗaanotaako. Si ɓe accitii o waalii wullude ɗon, kamɓe ɓe waawataa ɗaanaade. Kono non ɓe warrata. Piiraa mo ñalorma, o piire jemma. Ko ɗum o population sénégalaise waɗi gouvernement Monsieur Macky Sall on. Haa ɓe ndaari ɓe tawi Ko wona wi'eede ɗo Sénégal émergent, ko wona wi'eede ɗo Club de Paris, waawataa men nafude parce que men waawataa addude men militarise ɗi investissement ji amen. Train je waɗaaɗe, bus je waɗaaɗe, Jamñaajo e kala ko wonɗo yiide aéroport ji muɗum, men waawataa hettude mbuuɗi amen tant que o population ɗo jaɓaali leydi ndi yo ɓuttu. Ko on tuma non kañum kadi Monsieur Macky Sall, o wi'i awa min kadi naa o suka ɗo waawata laamaade. Mi salaaki yo goɗɗo iwoy ka makko ton, kono naa kanko. Ɓeyni problème alaa. Diomaye Faye, hannde kadi non woni deuxième cheval on. Ko mone wolde ɗo kon non, si Allah jaɓi en hersindirta. Parce que les langues vont se délier. Ni, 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 représentant jo amen hino Kaolack. Ni, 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 représentant jo amen no Ziguinchor. No investiture on waɗiri, o yi'ay. D'abord, taw en passant, FRAPP on heɓi hankin le 29, 2 ans gibi o installa Sénégal. 29 mars 2022, 29 mars 2024. FRAPP on heɓi 2 ans Sénégal. Jooni non, ko ɗum deƴƴini mi. 2 ans gibi inna FRAPP on waɗaama ɗo. Yeetee lan ko activité hombo waɗi Sénégal e innde FRAPP on. Ɗi page ji ɗo ɗi mi jogii ɗo ɗin foppo fuɗɗoɗen ɓurɗo e nawyude on. Ko tooli mon ka toola. Taw ɗon hannde ɗo ko kanko woni toola Tengela. Ko yimɓe njelo woni abonné e makko? 111 000. E yii o yaɗa problème o marduɗen en e muɗum. Hakkil faamu e pinal on. Mo tellen 96 000. Aren jooni e mo FRAPP on ɗo avant dernier jon. Ko njelo woni abonné e makko? 13 000 personnes. 13 000 personnes. 24 000 personnes plutôt. 24 000 ou 25 000 personnes. Ka FRAPP. On faala lan yeetaade ngo cippiro ngo wonɗen e waɗde ɗo. Ko 25 000 personnes fotuɗen. Allah ka Alqur'aana e mo wi'i hulɓiniree ɓee tawɓe ko ayɓe mooɗon, hay ɓoggi ɗi pucci ɗi jogiɗon ko tawata no haɓɓee tun e nokkuure no leyleytini, ɗun ɗoo tun yonii ko hulɓina ɓe. Jooni non wi'en hiɗen waɗde cippiro, ngo tawata fewndo ka wonɗen ɗoo ni, nous sommes moins de 3000 personnes wonɓe e ndaarude lan. Pour un combat wi'a ɗo ko national, ko ko réclamuɗon ɗo kon fof wi'uɗon toola, toola, toola. Oui, hino toola yeeso mooɗon ɗo jooni. Combat toola on, est-ce que hiɗon porti mo? Ko habbiɗon koye taw ko toola tun gibi wi'a fuɗɗoode haa lannoode ko toola tun arata yewta. Ɗon anndi ɗi live ji kon na wona e waɗireede. Préparation une semaine hiɗa préparade. Weekend ka innetee fow no fowtaade, ɓeynguure maa ko on tuma arata jooɗodoɗaa e mun, kala ko innetee ɓuttu an kadi profitaa ɗo, recharge batterie ji maaɗa ɗin, lendi waawa fuɗɗitaade golle, ara jooɗoɗaa yewta yimɓe 1 heure, 2 heures, wonde 3 heures de temps. Ni ni o live ɗo, en heɓi 1 heure 41 minutes miɗo yewtude on. Ɗun ɗoo kadi lanna jooɗoɗaa, si ko 2 heures ƴetti jooɗoɗaa kadi 2 heures ndaaraa ɗun ɗoo fow waɗon ko wi'etee ko revue. O tan ɗoo imo mari coggu. Kombo e mooɗon ɗoo landa coggu ko ko mi woni e waɗde ɗoo kon fow? Hombo? Hombo e mooɗon hannde ɗoo, ka wona e ɗumanneede ɗoo, wowlo wi'on ko ɗun ɗoo wallitorɗon FRAPP on, onon wonɓe ɗoo ɓen? Woni ka jawle, woni ka innugol ngol, ok, ka diina Islam fuɗɗii ka ɗoo ko gooto. Kono ɓee ɗoo fow ɓe wonno hannde kadi, kamɓe kadi ƴettooɓe initiative, wi'a min kadi mi woni hannde kadi on yahoowo yottina kon ko mi nelaaɗo. Sonnaaɓe ɓen mo kala ko jannaa kon no yaade jannoya sonnaaɓe goo. Sahaabaaɓe ɓen mo kala ko nani kon ka nder suudu o Baytul Arqam ɗoo, yaha yeetoo woɓɓe goo, nodda woɓɓe goo. Hannde onon wi'ɓe ɓen ɗoo fow hiɗon porti o état d'esprit toola on, o état d'esprit FRAPP on ɗoo. Ko honɗun waɗanɗon FRAPP on? Ko honɗun waɗanɗon o luttuɗo e initiative mooɗon onon, wi'on min kadi ɗun ɗoo, mi waɗay sifa ko ko woni e waɗde, nodda jamaa on e kon ko tawata ɗoo. Hannde kadi naa yo taw ko gooto tun woni e noddude. Ça veut dire hannde ɗoo, si tawii min mi soodaama, ma Alla dandu si goɗɗun waɗii lan ɗoo, ou pour X ou Y raison, hannde kadi aray cippiro ngon maayi. 6 ans bientôt, hiɗen e cippiro wooto ngon. Ɗi vidéoji yaltuɗi ɗo, komantuɗon ɗi. Mi wowlano fii majji balɗe hino feƴƴi ado ɗun ɗo waɗude. Ko ɗun nafunoo ko ɗi wowlanoo fii majji? On hendino komantuɗon ɗen balɗe ɗon fof. C'est-à-dire, enen e wayi hannde kadi, politique on no jogorɗen mo non, ko wa njulayaagal. Enen kadi politicien ɓe ɓen no jogori en wa njulaaɓe. Je vais vous expliquer comment. Si mi inni hiɗen jogori politique on wa njulayaagal, njulayaagal si a naɓii mbuuɗu, hiɗa habbii o moy yo ndun mbuuɗu ɗun hetto. Sinaa ɗun ɗa habbii mbuuɗi ɗiɗi, mbuuɗi tati, mbuuɗi nayi, wonde hay e mbu 10 wattotooɗi e ndun mbuuɗu ndu naɓuɗaa. Politique naa non. Politique e cippiro, hiɗa waawi dépensude mbu 10 fii hettugol mbuuɗu gooto. Mbu 10 fii a hettu mbuuɗu gooto. Woɓɓe non aray ɗo jooni inna, ko honɗun e calcul non, ko honɗun goɗɗo waawirta waɗde investissement mo naɓata pucci 10 fii hettugol puccu wootu? Hanno mara pucci maa ɗin jeenay ɗon awa? Hanno suufaa ɗi? Alors, je vais vous apprendre quelque chose. Politique e laamu, fii no welira fii, si ɗa cippirande ngu mi yeetino ko en piiji tati a waɗay ɗi. A hettanto, a ittanay, a suusanay. Sa hettanaaki, a ittanaali, a suusanaali, goɗɗo goo si waɗii ɗi ɗon o jaɓay e hoore maaɗa. Si ɗa faalaa non a wonay ɓatiiɗo ñande woo takko muuɗum. Si a waɗaali ɗii ɗoo tati ɗi jokkondira a hendotaako. Enen non a yi'ay goɗɗo eno soova boutique muuɗum, soova suudu muuɗum, soova wonkii muuɗum. O aroya non o perdida ɗii ɗoo fow, parce que kanko ko reeni si mi soovaali nduu suudu ɗoo, ko honɗun mi waaloyta e mun janngo? Alors que non ɓe wonɗen cippirde ɓen kamɓe, hiɓe waawi yaafaade ka ɓe heɓaynoo boutiqueji 10, hiɓe waawi yaafaade ka ɓe heɓaynoo cuuɗi 10, fii yo ɓe yaw ɓe heɓoya suudu wooturu, ndun suudu inneteendu suudu laamu ndun. Ñande ɓe hendii ndun suudu laamu o, ndun ɗoo waaway ɓe jonnitira ɗi cuuɗi 10 ɗi ɓe perdunoo ɗoo fof. Voilà calcul mo en waawaali waɗde on han jooni, annden haa hannde sadaka waɗaali goɗɗo baaso. Si min nii non sadaka, onon ko wonɗon e yiide ko sadaka mbuuɗi on. Naa o sadaka ɗoo. Ko sadaka wonki hettanagol ngol suusana. Ko o sadaka ɗoo mi woni en e yewtude fii muuɗum. E ngal muñal ngal tawata ɗoo ngal lanndii sadaka. Annabi Ibrahima innaa ɗon ko jaddul anbiyaa'i. Ko ɗoo waɗi sadaka ɓurɗo e muusude on, ko ɗum waɗi kadi so heɓi on martaba mo gooto kadi heɓaali sifa makko. Ƴettugol ɓiɗɗo maa, wallina mo tawata hiɗa heɓiri mo kara han, heɓi mo tawi ko kanko kadi bajjo alaa goɗɗo, a tanƴinaaki ɗi a hettay goɗɗo. Alla wi'a ma wallin o ƴetta laɓi hirsa. Si nden ñande Annabi Ibrahima jooɗino wi'i Alla, e si mi hersii oo ɗoo, miɗo anndi ko honno mi heɓiri o, ko honno mi warrata. Kono o lannditaaki Alla. Ko koyɗol le o waali o hoyɗi, naa Alla yewti mo. Ko koyɗol o waali o yi'i. Mo tawata si ko enen en immoto bimbi, nanngen e wi'ugol hanki mi yi'i ciilun caalun ko jinnaaru ari yewtimmi. Mi hoyɗi miɗo maayi, miɗo hoyɗi miɗo wari goɗɗo. Ko ɗum ɗo wi'ata bimbi sa fini. Kanko o fini ko honɗum o waɗi? O noddi ɓiɗɗo makko on, o wi'i, "Mi yi'ii miɗo hirse." Ko ɗum woni awa Alla yamirira e mi waɗu huunde kaari. Kanko ba, ɓiɗɗo makko on ba, ɓeyngu makko ba, ɓe fop ɓe jaɓi kon ko Alla waɗi ɗon. Ko ɗo woni soro juif e musulman. Kala ka jooɗiɗen hiɗen juulude, hiɗen tawi o, ko wi'eten ko Allahumma salli ala Muhammad, kama sallayta ala Ibrahima. C'est-à-dire que kala ko annabiijo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam woni e heɓude, ko dambete ko wi'ete ko no waɗiranɗaa kaari on. Donc, ça veut dire en anndi jaka ko on ɗon woni e on niveau mo tawata, ko on ɗon fow faalaa heɓude. Jaddul anbiyaa. Min naali on yo wallin ɓiɓɓe mooɗon herso. Ko mi inni on ko yo on wakkilo anndi ton, ndii jawdi mon e kii wonki mooɗon on jeyaa ko Alla jeyi. Nde ɓeynguure mon e ndii jawdi mon Alla wi'i ko fitna. Si tawi non onon hannde ɗo on waɗi ka hakkille mooɗon, si mi immi mi yalti mi cippiri ɗo ko goɗɗo mi woni e wartanaade, a faamaali han jooni ko hoore ma wonɗa e ɗaynude. Parce que ngo cippiro ngo wonɗa e waɗde ɗo, ko fii ma wonɗa e waɗande ngo, naa fii goɗɗo. Faamotiren ɗum ɗon moƴƴa. Se waawaali faamude ɗum ɗon, haray wallinee fii ngo cippiro. Donc, artugol ngol non kadi ko moni en e wiide kon ɗo, ko maa wakkiloɗen yimɓe ɓen ɓe immanoo ɗum ɗo. Si min ni non kañum kadi ɗen jogora enen kadi wa marchandise, c'est parce que hannde kadi kala wonɗo e arde ka laamu ko enen woni e utilisude, yeeya heɓa tono ngon haa gasa hendo ko faalaa kon. Donc, en comportirike wa commerçant ɓe ka politique, enen kadi en jogoraama wa marchandise fii on politique. Ndaare hannde ɗo faalaaɗo ƴawde o, ko homɓe o waccata, ko homɓe o manipulata fii yo hewtu ka o faalaa ɗon. Faalaaɗo heɓude hannde ɓuttu o, ko homɓe o waccata, ko homɓe o hiilata, ko homɓe o kujinta. Ko enen marchandise o. Jooni non, si tawii an jooni a waawaali anndude, ko an woni ngal ƴanngal wonaa ngal wallindeede, lumbee, lumbitee, an non hiɗa ɗon, a lumbataa, a lumbitataa, ko yaa wonu ɗon haa ɲande tawi a wuɗii, hela gonngal goo kadi addee wallinee. Si han jooni an a waawaali faamude ɗum ɗoo musiɗɗo, haray fii maaɗa on hino yurmi. Haray fii maaɗa no hulɓinii. Donc, pour faire simple, ko honno mi faalaa en e wiide? Ko wallaahi, billaahi, tallaahi, CNRD gaynii lahude, ɓe lahii no neeɓi, ɓe ronkii no kof. Ɓe faaminande on non ɓe gertaade. Parce que naa yon yi'u ko menen men yi'i kon, naa yon anndu ko men anndi kon. Monsieur Bah Oury ɓay arii ɗoo, himo mari missionji ɗi o duwa waɗude. No tawa e ɗen missionji non taw divisugol Fuuta on. Réactiva nden hawre wonde hakkunde Pita e Labe. En. O waɗa hannde kadi clivage wona hakkunde Fuutankeeɓe ɓen. Mo kala yi'a, ok, wa ɓe Labe ɓen ɓe inna mo amen on hannde kadi oo ɗoo arii écartugol mo, donc Pita eno waɗde ko Pita anndiraa kon. Ɓe Pita ɓen sikka kamɓe ko teddungal ɓe waɗanaa ɓe ƴettaa ɓe jonnaa oo ɗoo, alors que naa mo maɓɓe wonanoo suɓeede. Premier choix on hinaa mo Pita non, ko mo Fuuta kono naa mo Pita. Deuxième choix on ko mo Pita. Kono hinaa mo ɓe wonnoo tawde ɓe suɓorde mo fii ko tawata haray ko mo Pita on ɓe wonnoo mo e suɓorde. Ko fii kalmugol wonɓe ɓen ka RPG, fii yo ɓen ɗon accu dartagol ɓe, ɓen ɓe tawata ɓe waawaali ɓe hurɓinirde procès-ji ɗin. Deuxième objectif mo Monsieur Bah Oury waɗira on, après ka tawi ɓe divisi Fuuta on, ko waɗugol ngol hannde kadi ɓay innaama ko Pita dartoto, ko Telimede dartoto, ko Dingiraay dartoto, hannde kadi Pita kujiniri e wi'ugol ngol, wota on darto oo ɗoo de. Parce que si on dartike oo ɗoo, haray on wallitike ɓe Labe ɓen, mo maɓɓe on kamɓe ko mo maɓɓe on tun, enen kadi wallitoɗen mo meɗen on. Ko oo ɗoo woni troisième premier ministre mo Fuuta heɓi, kono ko oo ɗoo woni premier premier ministre mo Pita heɓi. Comme si haray nandi Pita kañum ko primature faalaa. Primature mo tawata mi yeetike on, Monsieur Bah Oury ko ɗiɗo heɓi. Ko hay Gomu heɓi ɓuri ko o heɓi kon. O mo ɓe naɓi ka agriculture, tawnooɗo on ko wonnooɗo on ka transport. Wi'eteeɗo on ko Félix, ko menen janngidi. Ko Canada ɗoo kadi o wonnoo. Kono sabu ko tawata kon ko maa ɓe weltina mo, tawno kanko o ittetaake. Donc ɗiɗo heɓino ton. Fii makko kanko. Luttuɓe on fop ko Lansana Kouyaté fewji fii maɓɓe. Lansana Kouyaté, Bruno ko kanko, Mori Konde ko kanko, e Mori Sanda ko kanko, e hombo kañum kadi ko ɓe yimɓe njeego do kanko tun o waawi proposude. Yimɓe jeego kanko Lansana Kouyaté. Ko non e primature ɗon non. Primature mo tawata hay membre de gouvernement maɗa on a waawaali suɓaade. Musidɓe am ɓe Pita, kotiraaɓe e mawniraaɓe onon ɓe Pita, yaltee ngin manipulation wiɗon. Wota on raɓɓinɗin hoore mooɗon, cippiron, dartoɗon hay tan colonisation. Dartoɗon Sékou Touré, dartoɗon Lansana Conté, dartoɗon CNDD, dartoɗon Messi Alpha Condé, dartoɗon hay CNRD. Saloɗon tournoi organisé pica. Rowani. Ara hannde haa ka tawata CNRD ko hannde non ɓuri lahude, ko hannde ɓe ɓuri laƴude, ko hannde ɓe ɓuri foofude. Ƴetton ndimu ngu pita anndira ngon, wallitoɗon ngu alors que hiɗon ƴetta waɗana goɗɗo mo tawata koyɗe ɗen hino jonnaa mo, hoore nden fow hino jogii. Mi fillito, mi adresse o e mooɗon onon tawɓe ɓen ɗo, woɓɓe e mooɗon vous m'avez déçu. Nodduɓe lan nangi e wi'ugol, awa enen kadi waɗen ko luttuɓe ɓen fow woni e waɗde kon, wallitoɗen mo meɗen on. Toola naa fii pita tun. Toola naa fii Fuuta tun. Toola hinaa fii hay Lagine tun. Toola ko citoyenjo tawɗo nunɗal ngal ka ngal woni woo e goonga on, himo ɓaawo ɗon. Ngal ɗoo non nunɗal e oo goonga ɗoo, hay si o woni e hoore on innaaɗo ko gaño an, mi ara mi dartanoo mo si Alla jaɓi. Ndee ɗoo non fenaande kadi si nde woni hay si ko mo an on, mi ara mi dartoo on ɗon kadi. Donc, onon wonɓe e tantude ɓen ɗoo, nanga wi'ugol wondema si mi waɗay live ji an ɗin ɗoo, yo mi accu kañum Monsieur Bawuri. So faalaaka en haɓu. Mi yalta ɗoo, mi wowla fii mooɗon. Wallinee kan haala. Ɓe wonɗon nelde ɓen fow kañum kadi, mi neltii ɓe e mooɗon. Monsieur Bawuri, mi critiquii mo pour ko o waɗi kon, ñande o change woy ɗon anndi fewndo arno dari ka baarwal. Rowani wa fewndo ɗoo kañum kadi, mi arno mi wacci mo. Je n'ai rien contre lui. Je suis là contre le système et je suis là contre les actions. Si système on change, Toola change. Si action ji ɗin moƴƴi, Toola moƴƴi. Si gooto e ɗii ɗoo jiiɓike, Toola ara jiiɓa ɗoo kañum kadi. Mi salaaki non dey que je suis mortel. Mi salaaki. Mi salaaki en hewti e pente sattuɗo. Mi salaaki. Kono mieux vaut mourir debout que de vivre à genoux. Maygol hino dartaade, hino ɓuri wuurugol hino jiccinaa, hino sonjeede. Apparemment non enen, particulièrement ngol leñol Fulɓe Fuuta ɗoo, hiɗen yiɗi ko wi'etee facilité. Hiɗen yiɗi ko innetee geɓal. Ndaare fewndo hannde ɗoo suumayee. E o axe mo tawata sukaaɓe njelo hino wara. Tournoi hino organisé de hannde ɗoo. Ko ɓee ɗoo non sukaaɓe on e wiide ɓe faalaa Sonkoojo. Ko ɓee ɗoo sukaaɓe on e wiide hino faalaa Jomay Fayjo. Worɓe ɓe yaltino. Ko heddii hannde kadi ko magran en. Si mettiima ko mi wowli ɗoo kon, tu te sens dedans. Tu es dedans. Je ne suis pas contre yo yimɓe ɓen épanouisso. Kono hannde ɗoo sukaajo axe duwaaka heɓude ɓuttu, duwaaka heɓude fijindaaru. Mayɓe ɓen ɗoo fop ɓe vanjaka. Ko honno ɓe vanjirte? En fop jogitoɗen haa ɓe wonɓe e warde ɗoo hannde kadi seekinen ɓe, ɓe raɗen ɓe, ɓe dira. Ñande ɓe diri woo non, nden ñande en aray ka nder cour Sékou Touréya, ma aren ka nder cour kañum Mammede 5, organiser tournoi de football nder ɗon fijen mo. Hara na argol dans une clandestinité jemma. Parce que onon on faamaali ɗoo taw CNRD no waɗorde hay communication à travers ko ko wonɗon e waɗde geste ji ɗoo. Malheureusement non, kala wonaa ɗo wi'eede ɗoo ko influenceur jo, ko jeune leader jo. Il a son grand. Wonɓe ka gouvernement, wonɓe e noddude ɓe, jonna ɓe ideeji, ɓe faamina kamɓe wo ko wallugol. Mi faalaaka wowlude goɗɗi goo. Mi faalaaka. Parce que si mi yewtii, naa ko mon e yewde ko wonaa naneede. Et malheureusement, kañum kadi manipulation e dan. Woɓɓe goo aroyay ɗoo jooni nanga wi'ugol, attaquez mo. O yi'i hannde mi suynii ɗoo audio yurmuɗo, haa gonɗi an wullaali. Fii honɗun? C'est dire carapace mo mi jogii on fewndo hannde ɗoo, mi alaa ɓernde. Si min ni mi alaa ɓernde, mi alaa hannde kadi nde yurminirde. Mi anndaa. Awa ko ngal non yi'oton non hannde kadi toolaajo goo. On mo tawata sa wallini a jonni laɓi mi hirsay. Mi wowla ɗun ɗoo fop nana. Fii honno mi hirsirta ko rage mi mari. Miɗo mari on mone. On mone mo mi tawata ko fuɗɗorɗen taw, ko ɓe meɗen ɓen taw, ko ɓe wonɗen fuɗɗorde taw reglugol. Anndon non gibi hannde ɗoo, si Alla jaɓi wowlugol ngol ngel e pulal, hannde kadi e yalti e ɗun ɗoo. Ko ɗo wonata dernier live mo wonɗon e yi'ude kam woni e yewtude e makko Pulal si Allah jaɓi. Iwi ɗo naɓi yeeso, en waɗi ko wawɗen kon. Hannde kadi ɗo, en hewti ka hijira on. Miɗo yaltude hannde kadi Makka on jooni, miɗo yaade Madina on. Hannde kadi, en yewti ko yewtee ko. Mi jonni on kala ko innetee information. Mi waɗani on kala ko waɗetee. Mi ƴettani on temps on 4 ans, ça suffit. Hannde kadi kala mo tawata faamaali, tant pis pour toi. Kala ɓen faamuɓe iwi hannde ɗo naɓi yeeso, ko ɓee ɗo wona yaadeede e muɗum. En hewtii ka Annabi Nuhu yeetanoo ɗon, hannde kadi gomɗintaa sinaa ɓee ɗo. Ƴettu ɓee ɗo ƴawon ka laana, luttuɓe ɓen hannde kadi ko wonaa ɓe yooleede woni. Mi alaa hannde kadi on temps perdeteeɗo argol ɗo nanga wi'ugol éviter o piège ɗo, waɗaama ɗum ɗo. Non. Kala faalaaɗo hannde kadi yo partage ko faalaa, kala faalaaɗo hannde kadi waɗu ko faalaa. If'al ma shi'ta. Waɗu kala kon ko tawata no feewan ma. Mi alaa ɗo edikugol hay gooto, mi alaa ɗo soofugol hay gooto, mi alaa ɗo wonugol ngul ndaygu fii ɓen bumɓe. Hannde kadi combat on, gibi ɗo naɓi yeeso, miɗo ndaarude hannde kadi ɓee jananɓe ɗo, tawooɓe ɓen, ɓen ɗon no gasa si a yewtii ɓe seeɗa ɓe faama e buy. Hannde kadi yewtere nde mi yewta nde, mi yewtay nde français, on français an ɗon o jiiɓoo ɗon, haa o feewa ɗon, mi faamotira e luttuɓe ɓen fof. Hannde kadi, e yaltii e ko ko wona wi'eede ɗo, miɗo arde mi nanga wi'ugol Allahumma salli ala Seydina Muhammad wa sallim, miɗo yewtude musiɓɓe an. Diina an kan hannde kadi e combat on. Ɗi arii non jooni ka tawata hannde kadi no mi wiiri on non ɓernde nden hannde kadi wi'ugol nde ɓernde yurmeende nden ɗon nde iwi fes. Gibi hannde kadi naɓi yeeso ɗo. Mo yi'oton on miɗo anndi on añay langoy dans un premier temps. Parce que hannde kadi mi sancay woni hakkilanki mi darna. On nanay lan hannde kadi miɗo yenna, on nanay lan hannde kadi kala ko innetee bandiyaagal gere fii laamu ngun hannde kadi o yaylan e muɗum. Parce que mi ronki kof yi'ugol onon han jooni hiɗon e débat de caniveau ji, kaari no ɓorti, no waɗi ɗum ɗo, kaari no okki ɗum ɗo, kaari no waɗi ɗum ɗo. Pendant que fureeji no waali ka qaburuuji ɗi tawata justice maɓɓe waɗaaka, justice maɓɓe kadi waɗetaake parce que projet de constitution ko e nder o weekend ɗo ɓe addanta on mo. O weekend ɗo, ɓe addanay on kon ko ɓe wi'i ɗon kon projet de constitution. Ɓe développay mo ɗo kañum kadi, ɓe organisa kon ko ɓe faala kon, ɓe écarta, ɓe fewndo innuno ɗo wata woɓɓe yaltu. On aroy non tuma waɗɗo ñoo e hoore am. Fewndo innano 55 25 yo fop yaltu, on tuma kañum kadi min nuno, na foofere amen hando ñallal ngal reesisa ko jiwngugol men. Fewtunooɓe on tuma fof kañum kadi walliti fii no men jewngiri, ɓe sikkuron ko menen wonano waɗeede particulièrement toola. Hannde ɗo woɓɓe e maɓɓe, hiɓe ŋatitaade hondu. Jooni non, puisque en continue ta wi'ugol kolli ko yo ŋate tun ko yo ŋate, hannde kadi iwi ɗo naɓi yeeso. No mi wiiri on non, alliance on, o waɗidete kala tawɗo hannde kadi ngo cippiro ɗo ko fii no ngu laamu ɗo accira. C'est-à-dire, ɓay tun sooriiɓe no tawa e ɓen sonjuɓe en gibi inna indépendance. Ɓe ɓe wonɗen e yiide ɗo fop ko yo ɓe cippire no ɓe iwira. N'importe quel moyen no warretee wo. Hannde kadi, parce que problème la Guinée on, o régulortaako par les urnes, o régulortaako par les urnes fes. Ɗum ɗon faamon ɗum ɗon. Kala jooɗiiɗo ɗo sikki wondema ino habbi leader politique jo yo yahe haa vote, on ɗon hendo laamu ngun ton wuttu ngu. Parce que ɗum wata gasude e population tawɗo ko mo kala ko mo muɗum on en. Wawata gasude e on population tawɗo armée maɓɓe on ina armée républicaine ko mo ɓe faala on jooɗoto. Ɗii ɗoo ɗiɗi wata ko appliquade e la Guinée fii e waawa heɓude ko waɗi kon Sénégal. Si en faalano waɗde ko waɗi kon Sénégal, ko waɗunoo kon le jeudi noir en fop en waɗay ɗum. Fop immodo comme un seul homme, hannde kadi waɗe restructuration o armée ɗo, parce que ko ɓe woni e warde toujours. Mamadi Doumbouya woni e hoore o colonne wonnooɗo e warde yimɓe fewndo manifestation ji ɗin contre le troisième mandat. O wata arde hannde ɗo, o foda en ɗo wondema o waaway waɗude justice, alors que eɗen anndi ko waɗi kon. E yiɓe artiriɓe ɓe faalaaɓe. Mi sakkitora ɗo non yewtere nden, so iminni on hannde kadi ko français yewtetee ɗo. Ambassadeur France on e intérêt français ji ɗin. Et je vais dire cette partie-là en français. Et ça va être le déclenchement de ce que je vais appeler désormais le départ de cette nébuleuse du système France-Afrique dans la sous-région ouest africaine. Le Sénégal a fait preuve de résistance, mais surtout d'engagement. Jusqu'à ce que finalement, sans l'appui de la communauté internationale, ils ont pu imposer le choix de la population sénégalaise. Malheureusement, en Guinée et dans plusieurs pays, c'était le cas au Mali, c'était le cas au Niger, c'était le cas au Burkina, c'est le cas de plusieurs pays dans la sous-région ouest africaine, où cette politique étrangère française est en train de pourrir la vie à la population guinéenne, à la population africaine. Désormais, la France a du temps pour faire une réflexion. Ce n'est pas un appel contre les Français. Non. C'est un appel solennel contre l'hypocrisie de la politique étrangère française en Afrique, plus particulièrement dans la sous-région ouest africaine. Faites l'analyse et l'observation. Vous verrez que les pays où il y a plus de coups d'État, de changements de constitution, ce sont les pays qui étaient des colonies jadis françaises. Pourquoi ? Parce que la politique française au niveau de ces pays africains a été la plus mauvaise. Nous avons eu un semblant de liberté, un semblant d'indépendance. Mais ce n'est pas dans les faits. Aujourd'hui, la France qui est en train de chanter sur tous les toits qu'ils sont des partisans de la bonne gouvernance, sont en train d'être tapis dans l'ombre, en train d'aider cette junte qui est en train, d'abord qui a fait une effusion de sang pour venir au pouvoir, mais qui est en train aussi d'assassiner, qui est en train de s'équiper pour toujours réprimer cette population désarmée. Désormais, et c'est un appel solennel à tous les panafricains, nous ne devons pas compter sur la CEDEAO. Nous ne devons pas compter sur l'Union africaine. Nous ne devons pas compter sur qui que ce soit. Nous devons compter sur nous-mêmes. Cet élan qui a pris jour à partir du Mali, en passant par le Burkina et aujourd'hui au Niger, nous n'appelons pas à un autre coup d'État. Mais cet appel qui dit que désormais la France doit laisser la politique aux Africains, c'est cet élan-là que nous devons mûrir. Mais la méthode que nous choisissons, c'est celle du Sénégal. Celle où la population sénégalaise, plus particulièrement sa jeunesse, a montré qu'aucune puissance ne peut venir nous imposer un président. Désormais, c'est la voix du peuple. Et cette voix du peuple doit être entendue à travers les urnes. On ne peut pas du tout nous imposer une junte. On ne peut pas nous imposer une constitution. On ne peut pas nous imposer des partenaires qui viendront piller nos richesses. Aujourd'hui, le CNRD est en train de se cramponner au pouvoir et tout son salut repose sur le Simandou. Ce Simandou qui est un gisement tellement riche qu'il peut d'ailleurs aider les pays environnants. Plutôt que d'assainir la politique, la gestion et le retour à l'ordre constitutionnel, des rapaces sont en train de s'acoquiner avec la junte pour vendre et piller, brader les richesses de notre pays. Le coup d'État qui s'est fait sur Monsieur Alpha Condé n'était qu'un instinct de survie de la part de personnes reprochées d'être des vendeurs de drogue. Un. Deuxièmement aussi, c'est une façon de se venger de Monsieur Alpha Condé qui avait dit depuis longtemps, il faut couper le cordon ombilical. Désormais, nous avons compris que ceux qui ont fait ce coup d'État n'était pas un coup d'État sincère. Parce que les pratiques continuent toujours de persister. Désormais, nous appelons tout le peuple de Guinée à s'ériger vent debout contre cette politique française pour que la France soit sincère et qu'elle dise stop à ce qui est en train de se passer en Guinée.